Tes. Tes, tes. Tes, tes. Ibu-ibu semuanya, kata dirigen kita mau latihan dulu lagu Poda. Semuanya berdiri. Nanti prosesi kita semua berdiri nyanyi lagu ini. Ya, sekarang latihan dulu, kata Inang Ibu Emi. Ayo semua ibu-ibu berdiri, nanti ada teksnya tuh. Nah, tuh di layar. Ayo biar cepet yuk, karena udah mau masuk. Boleh duduk lagi, terima kasih. Nanti kita nyanyinya saat prosesi pendeta dan panitia masuk ya. musiknya? Katanya orang ada. Kur. Iya. Poda ni sibahen umpama, ingkon do marparbue sude na niulamu. Poda tu angka na pasuna, ingkon do tahaposan di na pinasahatna. Tahaposan dohot di na saotik lehononna di ho na godang. On ma tona nang tu hita sudena, Tuhan hita HKBP. Alani i unang ulihon inang nasa dilehon ni Tuhanta tu ho. Ingkon do i kebakononmu inang gabe tua tu garejanta. Jadi ma ho sidenggan roha inang, jala haposan ma ho. Baen ma alasan ni roham da inang, tua tu situan na torop. Poda ni sibahen umpamana, ingkon siseanna asa unang mangulon. Poda tu angka na pasuna, tarlobi Tuhan hita tingkathon pelayanan. Huria ni Tuhanta, na marpungu do hita nuaeng mamuji dohot pasangaphon Debata. Sadari on masuk ma hita tu Minggu hasitolusadaon ni Debata. Ai Ibana do na jumadihon hita, na paluahon hita dohot na mangaramoti hita. Pinuji ma Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Topik ni Minggunta sadari on i ma Debata Sitolusada panompa saluhut nasa na adong. Alani i, rap ma hita marsoarahon hamuliaon, hasangapon dohot pujipujian ma di Debata Sitolusada i, naung jumadihon, paluahon dohot mangaramoti hita di bagasan ngolunta. Marhite parheheon parompuan HKBP Depok 1, hobas ma saluhut parompuan ni hurianta patupahon nasa ulaon na denggan. Pinuji ma Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, naung jumadihon hita. Antong bongot ma hita tu parsaoran na badia, rap dohot Debata di tongatonga ni huriana. Tapahibul ma roha dohot pingkiranta laho umpuji Ibana, marende ma hita. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Huida Tuhan i hundul di atas habangsa ni na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas surup-surup serabim, jala masijouan ma nasida songon on. Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot. Gok hamuliaonna liat portibi on. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Na mandok mauliate ma hami tu Ho ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Hundul. Marende hita. Sangap i Debata Ama, sangap i Anakna i, nang di Tondi Parbadia, Debata na sangkali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-lelengna i. Puji Raja Siparhunu, Sipalua jolma i, na patahon hita bunga tu harajaonna i. Haleluya, puji Tuhan, Raja na tarsilang i. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong, jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Jala so rata. Boti ma dosanta na tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Debata Ama, Anak. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Jahowa: Nunga diarsahi ho Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manelesei angka pangalaosim, ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende hita. Lului hamu harajaon ni Debata. Hata ni Debata na gabe turpuk di Minggunta hasitolusadaan ni Debata sadari on, na tarsurat sian buku Mateus 11, mamungka ma i sian ayat 25 sahat tu ayat 27, tajaha ma marsingkat sori. Uju i ma didok Jesus hatana songon on: Hupuji Ho, Amang, Tuhan na manggomgomi banua ginjang dohot tano on, ala ditamondingkon Ho hata i sian jolo ni angka na pistar dohot na marroha, gabe dipapatar Ho i tu angka siondihononna. Olo, Amang, ai i do dihalom. Saluhut i nunga dipasahat Damang tu Ahu, asa ndang adong na mananda Anak i dungkon ni Ama i. Ama i pe ndang adong na mananda i, ia so holan Anak i. Angkup ni na pinodaon ni Anak i mangihuthon lomo ni rohana. I ma sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Hupasahat hami ma tu koor. Papateakhon ma haporseaonta i songon na i ma na tinumbuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di Minggu Trinitatis, 4 Juni 2026, Minggu 11 Juni 2023, di parmingguan arian masuk pukul 9. Dung simpul jamita, patupaon ni hurianta do pandidion na badia tu angka natoras na naeng mamboan ianakhonna didi, bagian na paopathon, na naeng marbagas. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbogason ma calon pandita Tri Suandi Gultom, S.Th., M.Sn. Anak ni amanta Sumanggar Gultom, tubu ni inanta Huriana boru Nainggolan. Ruas ni HKBP Getsemane Resort Medan, dohot oroanna. Pandita Gustina Elisabeth boru Ambarita, S.Th. Boru ni amanta Herbert Ebin Santo Ambarita, tubu ni inanta Sintua Nurlinda boru Siahaan. Ruas ni HKB di ari Minggu 28 Mei 2023. Nunga jumolo marujung ngolu inanta Nyonya Sintua Limbong Basaria boru Sitanggang, 71 taon. Tu udean di bona pasogit, ruas ni hurianta na sian WIK Laodikia NIR 454. Tumibu ma tarapul keluarga na tininggalhonna. Bagian na paonomhon. Pendaftaran pelajar sidi angkatan taon 2023 dohot taon 2024. Pendaftaran parguru malua nunga dibuka tu natoras ni dakdanak na naeng mandohoti parguruan, asa dipasahat ma fotokopi akte baptis dohot surat pengantar sian sintua WIK tu sekretariat gereja. Pendaftaran sahat tu tanggal 30 Juni 2023. Bagian na papituhon. Pesta puncak parheheon parompuan HKBP Depok 1. Di ari sadari on, Minggu 4 Juni 2023, dung simpul parmingguonta, patupaonna do pesta puncak parheheon parompuan HKBP Depok 1. Dung simpul tingting, tabege ma panorangion na pinasahat ni panitia pesta parheheon parompuan HKBP Depok 1. Bagian na paualuhon. Mangojakhon sintua HKBP Depok 1. Di ari Minggu 11 Juni 2023, di parmingguon arian masuk pukul 9, patupaon ni hurianta do pangojakhonon tu 10 halak sintua. Bagian na pasiahon. Tingting na so jinahahon dohot barita parhepengon, tajaha ma di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite WA WIKTB. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on. Sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita amang inang na huhaholongi hami. Tingki on tama hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i di holongna na boi pasadahon hita, boi hita rap rimpa marpungu di bagas ni Tuhanta pala tingki on i ma na mangulahon parmingguanta setiap hari Minggu. Na huparsangapi hami amang pandita resort, amang Pendeta Jackson Sirait dohot inang, nang sude amang dohot inang parhalado nami na huhormati hami dohot keluarga, tarlumobi ma di sude amang dohot inang dohot angka ianakhon nami na huhaholongi hami na rap hita marminggu apala di tingki on. Dison amang inang ro do hami sian seksi parompuan ni hurianta, jala tu donganku dison pengurus, tung au pe dison mandok hata naung dison ma hita inang. Jadi porlu do inang hupasahat hami na taulahon i ma untuk menyongsong parheheon ni parompuan ni hurianta, naung taulahon i ma di pra parheheon na terakhir i ma lomba koor parompuan antar WEIK na taulahon i ma di tanggal 1 Juni na lewat, jala tung mansai las rohanta di holong ni Tuhanta na boi hinsa hita sude, jala di las ni roha ni inang na huhaholongi hami, tung tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta, jala tung tama do hami tong pasahathon hamauliateon ni roha nami di sude inang nami na mangalehon tingki di lomba i, jala ria ni rohamuna, ria ni sudena angka na niulahonmuna, jala hubereng hami tung mansai uli, tarlumobi ma i di seragammuna ate inang ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma na taulahon i puji-pujian na tapasahat tu Tuhanta tau hasangapon ma i di goarna. Dison inang, di sadari on taulahon ma songon pesta puncak ni parheheon. Jala di parheheon on pos do roha nami lam hehe ma hita inang manghobasi angka na porlu di hurianta, tarlumobi ma i songon ende na adong di petikan ni buku ende ni huria na talombahon i, songon on hatana: Parpadan do ahu tu Debatangku, tu Jesus Raja ni huria i, sai pangkeonku do nasa gogongku mangaradoti huriana i. Songon on ma tutu di roha dohot pingkiranta inang, taradoti angka ulaon ni huria i, nunga i tutu padanta tu Tuhan i. Jadi pos do roha nami, tong do sosoan nami tu inang nami, asa boi hita ria inang mandohoti sermon na adong dipatupa ni hurianta tiap hari Jumat jam 5.30 sore di hurianta. Jadi ria ma hita asa lam tang haporseaonta inang mananda hata ni Tuhan i, asa i ma bohalta manogunogu angka ianakhonta gellengta tu Tuhan i. Jadi tong do sosohonon nami asa ro ma hita inang da di tiap ari Jumat. Jala na huhaholongi hami angka inang dison dohot amang dohot sude angka ianakhon nami, annon mangido hami, arop roha nami unang pola intor mulak hita inang, asa tapasidung annon angka acaranta, pestanta di sadari on, ala manortor do annon angka ina nami sian sude WEIK kelompok. Jala pos do roha nami na dongananmuna hami inang, amang, maujungkon angka ulaonta sadari on. Jadi tung songon i pe hata nami inang, na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na mandongani hita, mauliate ma di hita inang, mauliate ma di Tuhanta, horas ma di hita. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, I ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita sudena. Selamat parheheon ma di parompuan. Boha do baenon mangalusi ate. Selamat hehe do dohonon. Selamat parheheon ma di hamu. Mansai las roha paihutihuthon mulai na di ari aha tahe na festival koor? Hari Kamis. Jala andorang so hari Kamis i, piga-piga minggu sebelum, sai marolopolop do tondi niba mangida hamu, alana molo ro iba tu gareja on, naeng minereng dibuka pintu, huria na, inna. Nangkok iba tu ginjang, huria na. Laho iba tu serbaguna, huria na. Aut songon i ma nian ganup ari ninna roha. Jala sadari on pe tamba las roha ala muba uliulimuna sude. Alani i saulak nari sai lam tu hembangna ma, lam tu dengganna ma panghobasionmuna jala i ma padanmuna sadari on. Alai au pribadi di parmingguonta sonari songon na asi do rohangku mangida hamu. Ba ndang adong angka amanta mamereng hamu huida. Naung hurang holong do nuaeng roha ni angka ama i, manang na dipatihi hamu sian jabu. Unang pola dohothon ro ho. Ate na inna hamu do, daong ate. Jadi unang holan hamu hehe antong, dohot do angka amanta paheheonmuna. Mangkatahatai do hami di partangiangan di Getsemane, nga adong parheheon ni parompuan, tole ma, tabaen ma parheheon ni ama, jala domu tu parheheon ni ama i, tabaen ma festival koor ninna hami. Manauli non i. Inna par-Getsemane. Alai mangkatai ma hami muse dohot ama na asing dison. Di angka wiek na asing amang parsoalanna ndang adong personelna ama ninna. Bah. Ai 3000 ruas ni huria on nang tu ia nuaeng angka ama inna rohangku. Jadi asa boi tarujut i, dohot ma jo hamu angka inang. Minimal amanta di jabu. Dohot ma ho bah festival koor papi inna hamu ma jo ate. Bah, boha do inna, angka inahanna inna. Ndang pola tong anggo inahanna, unang be ahu jujui hamu. So tung ijujui hamu angka amanta na asing. Nah, asa jadi non i, sai songon parheheonmuna on, i ma jo tugas na parjolo di hamu, asa adong parbue ni parheheon i, unang holan i ma seragam na baru i. Alai parbuena na mangihut dohot ma annon parheheon ni ama. I do tahe angka inang ate? Jadi sai taradoti ma i. Jadi andorang so hujahahon turpuk jamita di hita, marpadan ma jo hita tu Debata sonari, sudena sai ina jongjong ma jo hita, taendehon ma jo endemuna i. Buku Ende 651, parmusik nami. Ayat 1 dohot 2. Huria na. Alai so tung adong na trauma ate, na sogot hubege adong didok songon on. Huria na, holan i na trauma hami amang ina, sai unang ma ate. Baen ma amang musikna i. Ulakhon jo, taulakhon jo. Taulakhon jo, bagak jo tabaen parmasukna i. Tung na so muba sian roha nami, huria i dohot ruasna i. Di nasa hasusaan, tongtong do i manahan, mangogopi angka ganupan i. Marpadan do ahu tu Debatangku, Jesus Raja ni uli nami. Sai pangkeonku do nasa holongmu, mangaradoti huria nami. Tung dohot ale ahu, ingkon huhabengeton manggogopi haganupan ni Tuhanta do na panemahon i. Martua do na hot di Tuhan i. Hundul ma hamu da. Marpadan do ahu on tu Debatangku, tu Jesus Raja ni huria i, sai pangkeonku do nasa gogongku mangaradoti huriana i. Nunga diradoti angka ina i nian na saleleng on. Alai lam tu dasipna ma tu jolo pangaradotionmuna mangula na denggan di hurianta. Debata ma manumpak, Debata ma mamasumasu hamu. Nang di na manortor pe annon hita, tausangapi Debata ma i. Antong nuaeng pe tabege ma hata ni Debata tu turpuk jamita di parmingguonta, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 1, ayat 1 dohot ayat 2, diuduti muse sian ayat 26 ro di ayat 28, songon on ma hatana. Di mula ni mulana ditompa Debata langit dohot tano on. Dung i tarulang ma tano i, gabe halongonan jala holom di atas lung i. Dung i mangareapreap ma Tondi ni Debata di atas ni angka aek. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma, tatompa ma jolma, tumiri rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on, nang sude gulokgulok angka na manjirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiri rupana, rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida, marpinompari ma hamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu sandok tano on, jala patunduk hamu, jala rajai hamu dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, ro di sude binatang angka na manjirir di atas tano on. I do anggo sahatna. Ruas ni huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di hita na marminggu nuaeng di bagas joro on dohot na paihutihuthon parmingguonta di bagas dohot hainganan na marragam. Anggo taringot tu panompaon nunga tangkas taboto, jala sai tahatindangkon do i ganup-ganup marminggu hita di ari Minggu, i ma marhite pengakuan iman rasuli na mandok, ahu porsea di Debata Jahowa, na tumompa langit dohot tano on. Jala sude partangianganta sai dipungka do i di bagasan votum na mandok, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Singkatna dohononta ma, Debata do na tumompa langit dohot tano. Molo Debata do na tumompa langit dohot tano, antong saluhutna na di Ibana do na di tano on, jala guru tu lomo ni rohana do parpeak ni sude angka na tinompa i. Jala puncak mahkota ciptaan didokkon ma jolma i do anggo mahkota ciptaan. Karena apa? Jolma i ditompa tumiru rupa ni Debata dohot tu pangalaho ni Debata. Kemudian dia ciptakan dengan tangannya sendiri. Ciptaan yang lain diciptakan hanya dengan firman. Berfirmanlah Allah, jadilah terang, maka jadilah terang itu. Dan kemudian Tuhan menghembuskan nafas kehidupan, pusat kepada Tuhan. Bila pusat kehidupan dan ciptaan itu bergeser dari Tuhan, maka akan terjadi kekacauan di dunia dan hidup daripada alam, tapi mau mengubah parpeak na dibahen Debata, i ma tapaihutihut, songon i nang hita. Maka dalam kearifan-kearifan lokal kita melihat suku-suku tradisional membangun yaitu pemukimannya sesuai dengan kontur tanahnya. Na jolo molo marbukit-bukit, ndang pola diharhari dolok-dolok laho parejethon rura. Tetapi diikutkan, maka apa yang terjadi? Keharmonisan antara manusia dan ciptaan yang lain itu terjaga. Suang songon i do nang hita, ditompa Debata do hita, ada skincare, macam-macam namanya. I do kan, molo dibahen inna boti ni, dalam tempo satu minggu. Aha do goarna bersinar-sinar i? Glowing. Karena obsesi untuk glowing, adong do jolma holan laho tu Jerusalem, nang angka gambo-gambo ni Laut Mate i dituhor ibana, 350 dolar sapaket. Hape tung ipallangkophon i 2 taon, sahat ro ni haroro ni Kristus paduahalihon, porsea ma hamu tung so glowing hamu. Alani aha ndang cocok tu hamu gambo-gambo ni Laut Mate i, tu boru Jerusalem i do i, tu boru Palestina i cocok. Aha do na cocok tu hamu? Badak pipa nomor 4 dohot nomor 5. Maka tidak perlu berusaha untuk mengubah warna kulit. Ai nga huparungkilhon i parjolo. Tingki sikola au molo marbola. Marbola hami Siantar, marbola tu Kisaran. Pamate si Birong Galot i, sai ninna, naung boha do naeng birongku Tuhan, sai ninna rohangku. Adong ma na holong roha tu iba boru Sirait sikola pandita i. Pake inilah ito sekali-sekali, ninna, ibaen goarna hand body. Sai pinamusehon ma buti ni on, sai binaen buti ni. Molo ro mata ni ari sai ra na ngalian mohop do huling-huling iba on. Ai tong do so bontar. Alai nung tammat iba, lam tang ma iba, ai guru Debata do hape ninna roha, pintor niendehon ma, biarlah yang hitam menjadi hitam. Jangan harapkan jadi putih. Saguru i Debata ma. Molo dihamulatehon naung adong i, disi do hita laho pasangap Debata. Karena Tuhan menciptakan kita berbeda-beda. Ada yang hitam sedikit, ada yang putih sedikit, ada yang kuning, ada yang pucat warna kulitnya, semuanya supaya indah. Ai kan ndang marhasoan jolma, na kariting naeng dipatigor-tigor. Sai loja laho tu salon, aha do na ibaen na tahe goar i, na sai na ibut na marapi. Eh? Turnet, aha do goarna? Smoothie, ah, i ma, i ma, ndang na binoto be on. Ai martimus do huida, bagu i ompung, andigan pe on, so na tutu on na roha. Ser, sai songon na i na do buti ni, laho patigor-tigor on. Hape ro buk na tigor, naeng dirunduti, naeng kariting. Biarkan saja. Hape ro halak Bolanda i, angka si Bontar Mata ro tu Bali, holan asa songon na soklat do kulitna, asa songon na birong, sai holan na marjomur-jomur ma alai sampe naeng malaklak, songon huling-huling ni hambing do sipata huida. Na so binege ni alai i ma so. Mereka berusaha untuk dibakar matahari kulitnya. Hape ro hita, laho tu mata ni ari pe mabiar. So tung tamba birong annon ninna. Demikian juga hidungnya. Adong do hidung tamba tancir. Beh, songon na asing hubereng on, inanta. 2 taon na salpu ndang apala songon i. Lam runcing buti ni, lam runcing, setiap taon lam runcing. Na boha ma nang ibaen na roha. Na boha dibaen i? I ma, dikupas inna, ba, aha do goarna? Ah, toples, toples do. I ma, i ma i. Nah, apa yang mau kita katakan? Tuhan menempatkan kita masing-masing, Dia yang menciptakan. Maka syukurilah dan biarlah itu ditempatkan Tuhan supaya keindahan itu boleh kita lihat. Dan ketika kita juga menerima di mana posisi kita, saat itulah kita dapat berbahagia dalam kehidupan. Sai unang ma adong masisolukan. Ate. So tung digulut hamu posisi ni angka ama, angka inang. Dalam hal apa? Dalam banyak hal. Ai holan angka ama on do naeng parhata, hita ma jo sahali-sahali so tung namu, so tung sega adatta. Songon i do nang angka ama, semua sudah punya masing-masing tugas tanggung jawab. Demikian dalam sistem masyarakat kita, ada berbagai profesi. Nah, itu juga harus kita aminkan sebagai bagian dari penciptaan Tuhan, panggilannya menempatkan kita di mana. Alani i, songon dia ma topa na dibahen Debata tu hita, aha tugas tanggung jawabta, di dia hita ditempathon, tahamauliatehon ma. Ai songon i do nang na marfestival Korea te. Molo suara dua do suaram, unang sai paksa-paksa suara sada. Adong ba tabo do suara sada inna tong. Hape nga bongor. Jadi adong be do warnana. I do asa tabereng molo na markor i tabo. Dipake ma suarana, suara dua na adong i. Ingkon lomo di guru do ate, ndang lomo ni parende i. I do tahe? Ai bereng hamu ndang naung luar biasa guru i, holan tanganna do diungkithon i, inna boti tor jongjong. Inna imana. So. Songon i do nang pargoluon on. Dirgen hita adalah Tuhan. Maka biarlah Dia yang mengatur irama kehidupan, dan ketika kita mengikuti itu, maka nyanyian kita juga indah. Debata do manompa hita, lomo ni roha ni Debata ma di hita na saut. Yang kemudian, Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih, karena Tuhan yang mencipta segala sesuatu, maka sesungguhnya tidak ada yang menjadi milik kita di dunia. Itu hanya titipan yang harus kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Alani i, molo godang pe dipasahat Debata tu ho angka amang dohot hamu inang, tadok ma i hamoraon, ingkon mangihut do tanggung jawab na umbalga disi. Ndang na gabe ginjang roha, alai mardongan mauliate ma, niradotan ma tanggung jawab. Ai so adong boanon tamulak ate. Ndang adong taboan tu portibi on manang aha. Ndang huboto hamu angka inang na jolo, adong do hamu tubu tor margolang? Nga mabiar iba molo songon i kan. Wah, inna sai tor inna tanganna ala na margolang i antong, ndang boti gor. Begu i amang. Naung boanon aek Ciwidey na sorang on, ba i do na roha. Ndang adong pola ra, alani holong ni roha ni angka na marnatuatua, monding natuatua ibaen angka anakkonna, ibaen lengkap cincinna dohot golangna i. Marsiadu manggulut do ate, nga hea cerita Pandita Sihombing i songon i. Songon na hurang burjuna. Boti ni, nung so ipake be golang i ate, tingki ipake golangna i dohot cincinna i, i jabu ma ho inong inna, menjelang akhir hidup ma i do tahe cerita ni Pandita Sihombing i son. Natuatuana, ala godang antong golangna. Ba unang holan na i jabu ni angka ho inong da, i jabu nami ma jo inna anggina siampudan i. Alani aha, nga managamnagam inna tong hari terakhir. Ba so tung mago annon golangna on inna roha ni na sada. Ndang ipaborhat pake golang. Dibuat angka dakdanak i do golang i, dohot angka sisin i. I do tahe? Nah, karena itu, tidak ada yang kita bawa, tidak ada yang kita bawa pulang. Semua itu milik Allah. Maka jangan pernah kita jatuh ke dalam kesombongan. Tuhan yang mencipta berarti hanya Tuhan yang harus kita sembah. Tung so sisombaon do manang aha na di portibi on. I do asa didokkon Debata do na manompa saluhut. Na mangihut ditompa Debata hita tu mirurupana, tudos tu pangalahona, na marlapatan do i, asa tapasangap angka donganta songon na pasangap Debata. Na paleahon donganna jolma, na paleahon Debata do i. I do asa adong ende, ende lagu rohani na kontemporer, didokkon, "Kulihat di wajahmu kemuliaan, kulihat di wajahmu kemuliaan Raja, kukasihi kau dengan kasih Tuhan." Kasihilah sesamamu dengan kasih Tuhan, karena dia adalah gambar dan rupa Allah. Jangan kasihi dia dengan status dan predikat yang menempel kepada dia. On ma ra na sipata maol tabaen ate. Ai iba pe olo do sipata songon i, ingkon marungkil iba. Molo ro dongan ni boru niba tong, songon na maribak-ribak sarawalna, margojek muse ibana. Sai maos iba sai binereng, boti ni laho iba tu dolok, laho tu toruan binereng. Nung laho tor nijou ma boru niba on. Marta, tu so jo ho ito, inna tong. Ro. Ai ise do donganmu nangkin? Itu teman satu kuliah, Bapak. Songon na so suman do ito, ndang be dongan na asing. Tep balik arina i ala ro bage boti ni marmobil, rape, aduh, rapi, angur khusus. Marta, boru, siapa tadi temanmu, Inang? Ya, itu teman satu kuliah, Pak. Bukan sama, kita hormati, kita kasihi dengan kasih Tuhan. Amin. Jadi unang be adong songon i sipasingotmuna tu borumuna da, angka inang dohot hamu amang. Atik na lan i do sipata maol muli borunta i, santabi da, santabi, so tung muruk hamu tu ahu. Alai, evaluasi ma jo on. Tingki sikola tong borunta kan, dohot angka anakhonta, tadokhon do, jangan pacaran dulu, boru. Jangan. Kuliah dulu, sarjana dulu. Nanti kalau sudah sarjana kamu, dari sini sampai ke, dia do goar ni on, Lapangan KONI, baris nanti, tinggal pilih kamu, inna. Sai ra na mamilih kasang doli-doli. Ba ndang olo be antong pacaran borunta i. Dai nunga karejo imana, belum ada temanmu, boru, inna, ba marsak sandiri hita. Alani i mulai sonari dokhon hamu ma mar-Hamlet. Amin. Na hudok, unang pola sai ora-orai hamu. Ada tahapannya, Tuhan juga telah menentukan itu. Maka jangan kita ubah-ubah. Masa remaja, masa SMP adalah cinta monyet. Bahas-bahas on ninna jolo, ndang huboto nuaeng da, ndang hea binege-bege be mar-Hamlet. Setelah kerja, tentu dia akan memikirkan bagaimana berumah tangga. Ada tahapan-tahapannya, jangan kita bolak-balik. Jadi sonari olo do tabolak-balik kan, hape di bonana nangkin nga tadok, lot ma parpeakna ibaen Debata. Ai las do rohanta antong dakdanak pandita, inna. Unang paksa hamu sikola minggu, tor hira pandita pardalanna. Hape annon nung pandita imana, hira sikola minggu pangalahona. Ai suhar. Tingki remaja, las rohanta antong. Tua do, nianggo tor hatop do dewasa anakhon, ninna. Hati-hati. Sotung nung gabe ama-ama annon imana gabe hira doli-doli. Tu dia, tu dia pe imana songon na nidok ni ende na taon 80-an i kan. Mengaku. Ternyata susunya segudang. Bahaya itu. Nah, maka biarkanlah dan Tuhan kita muliakan negatif. Nah, kemudian selalu berbicara yang baik, memotivasi, dan lemah lembut. Dan selanjutnya, dalam perbuatan harus senantiasa didasari tindakan cinta kasih. Itulah citra ilahi di dalam kehidupan kita. Tong margogo ma hamu angka inang, gabe habaoran ni pasu-pasu. Asa manang ise pe mamereng parmengkelmuna, las jala sonang rohana. Lomo roha mangida ate angka ina ni par-HKBP on, ingkon inaon ni jolma. Ai boha roha, lambok-lambok puang molo mangkatai. Kan nga lambok-lambok nuaeng angka ina ni halak Batak. Apalagi hita di pangarantoan, nga las rohangku mambege. Minimal laho manjou donganna nga tabo nuaeng. Eda, nga inna tong, ah, tabo nuaeng. Ito ba ndang songon i. Eda, inna do tong. Apalagi nga humalaput imana mabiar. Wow, inna biang tong. Eda, ai hatop jo buka jo, eda, inna. Jadi torushon hamu ma halambohonmuna i. Eda, inna tong. Laho mamprotes pe hubereng, bukan begitu loh, Da, nga inna. Dokkon di nasida, i ma parianakhonon. Pasu-pasuhon ma anak dohot boru. Sipagodang-godangon nasida baen sangap di goarmu na badia i. Ale Tuhannami, hupasahat hami ma pesta ni parheheon ni parompuan ni huriam di bagasan sadari on. Ho ma na manguluhon dohot na manjongjongi sahat tu na paujungkon hami annon. Nang di panortoronnami na manortor liat pe, sai hupelehon hami ma i baen sangap di goarmu. Pasu-pasu ma sude ale Tuhannami angka inanami pangurus ni parompuan, pangurus ni SPH, dohot sude angka pangurus-pangurus koor, nang angka ina sian ganup wijk, asa tongtong hobas mangulahon angka ulaon na denggan, laho pahembangkon panghobasion di huriam di HKBP Depok on. Ale Tuhannami, mauliate dohononnami di pasu-pasum di longko dua dakdanak boru, silinduan di keluarga ni amanami Ronald Manullang dohot inang Lince Wairata. Sibur magodang di bagasan Ho ma si Butet i, sitongka panahiton. Songon i ma keluarga na tinadingkon ni inanami, Nyonya Sintua Limbong Basaria boru Sitanggang. Sai Ho ale Tuhan na pahothon pangkirimon di nasida, asa gabe apul-apul i, i ma di parjumpaan sogot nung sahat hami di Jerusalem na imbaru. Ale Tuhannami, di na laho jangkononnami ma, i ma angka sintua naung marguru di bagasan na sataon bolon on. Di ari Minggu na naeng ro, tu Ho ma hupasahat hami, asa tung denggan ale Tuhan. Jala Ho na mambohali nasida muse mangulahon parsuruonMu, gabe dongannami parhalado mangula na denggan di tonga ni huriaM. Jahowa na husomba hami di bagasan Jesus Kristus Tuhan siongkop hami, sangkap parbogason ni anak dohot boru ni huriaM, gustina dohot oroanna, tu Ho pasahatonnami, asa ture denggan mardalan saluhut ulaon i, sahat ro di pesta unjuk. Ale Tuhan Jahowa na husomba hami di bagasan Jesus, sude angka ulaon panghobasion di tonga ni huriaM, Ho ma na patohon hami mangaradoti dohot mangulahon i. Hupasahat hami ma nuaeng tu tanganMu angka dongannami na marsahit, asa Ho mandulo dohot mandaoni nasida sian angka parsahiton i. Inanami Nyonya Sintua Simorangkir boru Siahaan, Nyonya Gultom boru Parhusip, Nyonya A. Tobing boru Simatupang. Songon i inanami Inang Pandita Bornok Sihombing inang boru Nababan, dohot inanami Inang Nyonya Sintua Sitio boru Nainggolan, dohot inanami, amanami Sintua Simarmata dohot inang i. Songon i Inang Sintua J.P. Siregar boru Simarmata. Saluhut nasida Ho ma na manjama marhite tanganMu na sun gogo i, pahisarhon pamalum sahit nasida, asa boi rap marlas ni roha hami tu jolo di angka parsaorannami dohot di parpunguannami di tonga ni huriaM. Pargogoi ma angka keluarga na patureturehon, asa marsihohot di haporseaon, marlas ni roha di sihirimon. Di angka ruas na so tarpajojor hami angka goarna, tung Ho ma mandaoni nasida marsadasada. Pinuji ma goarMu ale Tuhannami, bangso dohot negaranami on hupagomgomhon hami ma tu Ho. Asa Ho ale Tuhan na margogoihon pamarentanami, niuluhon ni presidennami Jokowi, pajongjonghon uhum dohot hatigoran, asa mardame sonang hami. Antong ale Tuhannami, saminggu ngolunami tu jolo hupasahat hami ma tu Ho, asa Ho mangaramoti, Ho ma na mamasumasu hami. Godang angka pangidoannami na so tarpajojor, nang di angka pangidoan na so tarpajojor i pe, asi ni roham ma pasingkophon. Antong oloi jala lehon ma pangidoannami on hombar tu lomo ni roham, holan di bagasan goar ni AnakMu, Kristus Jesus Tuhan siongkop hami. Amen. Sian angka pasupasu naung tajalo, tapasahat ma peleanta na dumenggan tu Debata, marende hita. Dipagogo otik musikna. Musik dikencangin boleh dikit. Dison do huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok nian. Sadia ma argana Tuhan, molo sai niranjuman sude denggan basa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roha. Holan musik. Marpungu tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sinanilonmi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Debatanami, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, na badia, na badia, na badia do Ho. Jala gok hamuliaonmu liat portibi on. Pinuji jala pinasangap ma Ho ro di saleleng ni lelengna. Ala ni asi ni roham, naung sahat tu hami, dohot tu sude huriam. Na marlas ni roha do hami nuaeng, ala naung dipapatar jala dipatandahon Ho tu hami hadirionmu, holong ni roham, asi ni roham, lambas ni roham, hasesaon ni dosa, hangoluan sogot, arta silehononmu sogot, ro di uhum sidabuonmu sogot. Na so habilangan do sudena i, ai na so dung niantusan ni jolma, dipatorang Ho do tu hami. Na so dung niida ni jolma dipataridahon Ho do tu hami. Na so dung hinasiholan ni portibi on diboan Ho do di hami. Na so tarlehon portibi on dilehon Ho do tu hami. Ala ni i hupasahat hami ma tu Ho dagingnami, tondinami, rohanami, ro di saluhut na di hami, asa patauonmu hami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Ho do manompa hami, umbahen tubu hami tu hasiangan on. Sai tompa jala paimbaru ma hami, asa tubu hami paduahalihon, gabe partohap di hasiangan na ro sogot di lambungmi. Na unduk jala serep, sai baen ma i ingananmu. Sai Ho ma mangula jala margogo di bagasan hami. Sai paujung ulaon naung pinungkami di hami. Naung sinahapionmu goarmu tu hami, di naung tardidi hami di bagasan goarmu na badia i. Asa hami di Ho, jala Ho di hami. Sai lam tanggali roha na buruk sian hami, jala solukkon roha na imbaru tu hami. Asa badia parangenami, paboa naung mauliate rohanami tu Ho. Sai pargogoi ma hami, asa huparangehon hami sude na nidokmu tu hami, paboa naung tutu hami angka anakmu, jala panean di hangoluan sogot. Sai paian barita na uli di hami, asa adong pargogonami, saleleng hubolus hami hasiangan on. Sai patogu haporseaonnami marhitehite Tondi Parbadia, sahat ro di hamatean, asa sahat hami tu Ho, Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon. ni Tuhanta na hinongkop ni Kristus, mulak ma hamu di bagasan dame. Jala jalo hamu ma pasupasu ni Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Ruas ni huria ni Tuhanta, alai tor udutanta do ulaonta, i ma tu pesta parheheon ni parompuan. Alani sude hami parhobas dohot parhalado ni HKBP Depok 1, pasahathon tu hamu. Selamat hari Minggu, selamat mangula angka ulaon na denggan saminggu tu jolo. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Horas ma di hita. Laos dison ma hita sonang, alana lehonon ni angka inanta do hita mangan. Godang do dipatupa sipanganon, jadi mangan siang ison do hita. Angka inanami na hundul di kurosi na mera, marhusor ma hamu, asa iangkat kurosi, asa boi hita annon manortor. Bah, oke, mali, bah. Mangan gua mi saksang i. Oh, pada, wah, na salah. Tes, tes. Salah aroma. Somba hita, ito. Sa martangiang. So hita ma, unang mabiar alai no. Ulu rak masuk tu bagas. Tes. Selamat hari Minggu, Amang dan Inang semuanya, juga adik-adik, kakak, eda, ito, semuanya yang saya kasihi. Selamat hari Minggu, shalom. Kalau ada yang belum kenal saya sih kebangetan ya. Kayaknya semua gereja hampir kenal saya. Bukan GR, karena saya ini, saya anak sekolah minggu pertama di gereja ini. Tahun 1977, saya adalah anak sekolah minggu pertama di gereja ini. Jadi kayaknya nggak mungkin nggak ada yang kenal saya, ya kan? Nama saya Nora Siregar, Nyonya Sinaga. Ya, mana tahu ada anggota baru yang belum pernah kenal saya. Jadi saya perkenalkan diri dulu. Baiklah, Inang, Amang semuanya. Ini saya lihat memang benar ya, Amang Pendeta tadi bilang, ini banyakan emak-emak, ibu-ibu. Makanya undiannya juga nanti tuh satu keluarganya satu. Hanya untuk ibu-ibu aja undian door prize-nya. Semua sudah dapat undian door prize-nya nomornya? Sudah ya, dipegang baik-baik. Sebab kalau Sebab kalau hilang, meskipun dia ingat nomor undiannya, kalau hilang tidak ada buktinya, gugur, batal. Ya. Meskipun nanti ngotot-ngotot, "Saya nomor sekian," enggak diterima sama panitia. Lalu amang inang semuanya, ito eda kami semuanya, panitia menyiapkan tukaran uang. Saya nggak bawa uang cash, tak pinjemin untuk nanti kelompok-kelompoknya kalau lagi manortor maju, anggota-anggota kelompoknya boleh nyawer. Nyawernya tuh uangnya bukan untuk pribadi, bukan. Untuk dikumpulkan ke gereja. Jadi kalau, tunggu ya, saya mau difoto. Jadi, kalau nanti uang terkumpul untuk saweran-saweran itu bukan untuk pribadi, tapi untuk ke gereja. Kalau nggak bawa uang cash, panitia menyiapkan transfer. Iya, panitia ada transfer ya. Panitia, untuk tukeran boleh transfer ya. Oke. Jadi misalnya saya hari ini nggak bawa uang 500.000. Karena sekarang banyak cashless ya, jarang bawa uang. Panitia siapin transferannya, nanti uang terima di sini cash, gitu ya. Oke? Ya, karena anak zaman now nggak terima, jarang bawa uang cash. Baiklah, amang inang semuanya. Kita siap untuk acara kita pada siang ini? Semangat! Suaranya nggak ada. Semangat! Kalau anak sekarang, cemangat, cemangat. Cemangat, cemangat ya, iya. Kalau cemangat lebih enak gitu. Baiklah. Sudah siap semuanya ya, pemusik sudah siap? Hari ini kita akan manortor, ya. Tiap kelompok akan manortor dan waktu kemarin hari Kamis sudah diundi semuanya. Dia yang keberapa? Ya, semuanya sudah tahu ya. Kelompok yang pertama nortor itu kelompok apa dengan apa, begitu ya. Nah, untuk persiapan manortor, karena yang pertama nanti akan manortor adalah kelompok tortor parhalado dan panitia. Lalu, sebelum ada tortor, kita akan mendengarkan kata sambutan. Namun sebelumnya, saat ini kita akan dihibur mendengarkan hiburan dari vokal grup Paradise atau Paradis ya, saya, kalau orang Batak kan Paradis ya. Kalau sebenarnya Paradise kalau dibahasain asingnya. Sudah siap? Paradis? Paradis. Sudah siap? Macet. Musik pun ada macet, bukan cuma lalu lintas. Oke, nggak apa-apa. Namanya juga kendala ya. Tolong tim multimedia, ada kemacetan di musik. Disambungin tolong tim multimedia. Sementara nanti siap-siap yang untuk ini, tolong kursi merah dikasih dong untuk duduk amang pendeta. Ada kursi merah satu baris aja untuk pendeta. Nah, itu tuh ada tuh. Barisan satu kursi untuk pendeta, untuk sintua. Di sini. Satu baris aja. Sudah siap tim Paradis? Ah, aku mau tanya sih. Paradis apa Paradise? Paradis ya, Paradis ya. Mereka Paradis. Nyanyi aja dulu tuh Kelas di Roha. Oke, pemusiknya mana? Pemusiknya belum siap. Oke, sambil Paradis mempersiapkan dirinya, kita nyanyi sama-sama dulu bisa? Go Kelas ni Roha bisa semua ya. Musik. Go kelas ni roha do au di ngolungkon. Tim multimedia bisa nggak tampilin lagu Go Kelas ni Roha? Kayaknya tim multimedia. Ini karena Naposo Bulung lagi retreat ya. Jadi saya rasa tim multimedia juga nggak semua standby. Naposo Bulung lagi retreat soalnya. Jadi kita harap maklum aja. Mereka yang tinggal di sini untuk kita. Musiknya kurang keras. Kurang. Ya, oke. Semuanya nyanyi ya. Ya. Gok las do au di ngolungkon. Di ngolungkon gok las ni. Yang keras. Di ngolungkon. Ketinggian. Ia te, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Oke. Turunin sedikit boleh nggak? Horas, Amang. Kita sekarang pakai bahasa Indonesia ya. Adalah sukacita di hatiku. Cek, cek. Bisa diturunin dikit aja. Cek. Adalah sukacita di hatiku. Mungkin supaya semuanya lebih hafal ya. Siap, yuk musik. Semangat ya. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku. Boleh tepuk tangan. Adalah sukacita di hatiku, diberikan Tuhanku. Dan Tuhanku, aku bersyukur, aku bersyukur, bersukacita. Kasih Tuhan, kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Oke, terima kasih. Karena musiknya masih dipersiapkan, untuk menghemat waktu, sebelumnya kita akan mendengarkan dulu kata sambutan. Yang pertama, kita akan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Dewan Koinonia, yaitu Amang Richard Sitorus, ST. Persilakan. Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna, na pinarsangapan amang uluan nami, Amang Pandita Sirait, suang songon i Amang Pandita Bornok Sihombing, suang songon i di hita sude amang inang parhalado HKBP Depok Sada, na huhaholongi hami di hamu angka ama dohot tarlumobi ma di hamu angka inanami na marpesta, pesta parheheon di bagasan sadari on. Hami mewakili parhalado HKBP Depok Sada mandok selamat marpesta ma di hita di bagasan sadari on. Asa pestanta di bagasan sadari on boi mambahen sangap ni goar ni Debata. Suang songon i di hamu seksi parompuan dohot panitia na mempersiapkan acara on, hami sude parhalado HKBP Depok Sada mandok mauliate ma di hamu di sude angka pelayananmuna boi tapatupa pesta parheheon ni parompuan di bagasan sadari on. Sai marsangap ma Debata, sai dipasupasu Debata ma hita saluhutna. Botima. Kasih aplaus yang meriah dong untuk Ketua Dewan Koinonia. Boleh tepuk tangan, Inang. Jangan pelit-pelit tepuk tangan. Biar yang kasih sambutan juga bahagia dan happy. Berikutnya kita akan mendengarkan kata sambutan dari Amang Uluan kita HKBP Depok 1, yaitu Amang Pendeta Jackson Sirait. Silakan, Amang. Di tengah aja, Amang. Horas ma di hita sudena. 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 Mauliate. Asa marlaba hami na mangkatai, tangihon hamu ma anggo apala 5 menit. Amen. Parjolo, selamat ma di sude panitia dohot pangurus ni parompuan, naung patomutomu angka ulaonta, mulai sian bazar dohot angka aktivitas na asing, songon i festival koor, sahat tu mata ni pestanta sadari on. Sai dijalo Debata ma ibaen pelean tau sangap di goarna, gabe pasupasu nang di hita. Di ulaonta sadari on, selamat marpesta ma nang di hita, sai unang ma adong na marungutungut, sian na umposo sahat tu na matua, alai sude ma marlas ni roha. Mauliate ma nang di sude dongan parhalado, terutama di Ketua Dewan Koinonia, na so marnaloja tongtong, laho patupahon panogunoguon tu sude angka seksi, songon i tarutama nang tu seksi parompuan ni hurianta. Antong, didongani Debata ma hita sian na mamungka ulaonta sahat tu na paujungkon annon. Asa tapungka di bagasan las ni roha, jala tapaujung di bagasan dame. Horas ma di hita. Mauliate, langsung ma ra tortor parhalado, nga mangkatai torus sude. Ya, tortor parhalado panitia ma, tor tauduti ma. Olo amang, alai nangkining parades jo amang da satongkin da, nga marsiap nasida. Kita akan dengarkan vokal grup Paradis, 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 Paradise. Abang lain tahu? Paradise. Vokal grup kan? Olo, trio. Oh, trio do. Di tonga-tonga ma hamu. Baen ma. Jangan, jangan pakai itu. Cek. Cek, cek. Satu, cek. Cek. Cek, satu. Dari A. Cek, satu. Cek, satu. Cek. Habis ini siap-siap tor Horas ma di hita saluhutna amang inang. Luar biasa molo hubereng do toropna ison, alai angka ina do sudena. Jadi dukungan ama rasa-rasanya kurang ya. Alai nang pe songon i las ma rohanta di pesta puncak parompuan yang sangat luar biasa, apalagi festival saya tonton di YouTube-nya itu punya kualitas luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Ina. Baik, amang inang, kami akan membawakan sebuah lagu, Patut do Hangoluan. Si, si, si. Di tingki di ngolu ni dagingmu padenggan ma parange. Ai molo dung marujung ngolu ndang taula be. Ai patut do hangoluan jala tois do hamagoan na sai tongtong. Ai patut do hangoluan jala tois do hamagoan na sai tongtong. Tu jolo ma hita inang. Sai unang ma ho mandele, roham ma sai pabenget. Jumpang na niluluan sai tarida na jinalahan. Jumpang na niluluan sai tarida na jinalahan. Tu jolo on, tu jolo on, tu jolo on, tu joloan on. Na uli, na denggan, sai dijangkon tondi dohot badan. Sai dijangkon tondi dohot badan. Inang Nyonya Hutasoit, boru Sitompul. Ima da, rohamu amang inang. Angka na ro tu jolo, besar upahmu di sorga. Amin. Sai unang ma ho mandele, Roham ma sai pabenget jumpang na di luluan, sai tarida na jinalahan. Jumpang na di luluan, sai tarida na jinalahan. Tu jolo on, tu jolo on, tu jolo on, tu joloan on. Na uli, na denggan, sai dijangkon tondi dohot badan. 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 Mauliate. Horas. Satu lagu. Terima kasih. Masih? Satu lagu dulu, Ama. Oh ya, oke. Oh, permintaan dari Amang Pendeta, sada nai ninna, Amang. On khusus lagu tu inanta soripada ma on ate. Soripada na burju. Permintaan dari Amang Pendeta Sirait satu lagi. Dari S. Jadi ala ulaon ni angka parompuan do saonari, boanon nami ma sada lagu Soripada na Burju. Ala burju-burju do hamu sudena. I do. Dari saya 500.000. Terima kasih. Ise dope? Ndang itehonon nami, anggo so dapot do. Inang ketua, inang ketua, berapa inang ketua? Dari saya Trio Paradis 500.000, dari inang ketua 500.000. Tolong dicatat. Panitia, panitia 500.000. Amang Sintua Sihotang, Amang. Berapa, Amang? 500.000 rupiah. Mauliate, Amang. Dari Amang 300, 300 Amang Sintua Sitorus. Ayo dicatat, Amang Inang, Amang Inang. Ayo, siapa lagi? Soripada na Burju. Ini lagu luar biasa ini untuk angka inanta parompuan. Ada lagi? Pinomat dapot hita 5 juta. Adong dope? Ini kayaknya inang ini kemarin waktu di YouTube saya lihat itu waktu martak. Luar biasa. Karena saya nggak pernah ini melihat itu di Rihen. Ya, wah, luar biasa saya lihat. Semangatnya luar biasa. Sadia ma, Inang? 200.000 rupiah. Nyonya Inang, Inang siapa? Mauliate, Nantulang. Na 70, boru na 70. Oke, siapa lagi? Siapa lagi? Ayo. Oh, ini susah ini. Karena sudah juara inang ini. Berapa, Inang? Molo marende Paradis, apalagi au. Tabo baen damang da, i dor ninna do. Ai hona i jabu ni ongkian do hami marende. Sadia ma, Inang? 500.000, Nyonya Sirait boru Hutabarat. 500.000, ma sadia? Halo. Sudah berapa, Inang? Sudah berapa? Unang pola maila-ila hita. Gak apa-apa tunjuk tangan aja. Saya tinggal mendekati. Sadia ma na boi, ai otik pe, bahat pe, sarupa do i, asa adong patupaonta kegiatan di gerejanta. Sudah berapa, Inang? Baru dua. Kok dua? Tiga. Ada yang lebih? Oke, baik. Kami akan membawakan sebuah lagu. Soripada na Burju dari S. Terima kasih untuk trio Paradise ya, Bang. Bang, sebenarnya Paradise atau Paradis? Paradis. Oh. Ndang Paradise ate. Paradis, trio Paradis. Mauliate ma di lagumuna. Panitia ini boleh dikumpulin apa enggak ini, panitia? Diambil dulu ini dari trio Paradis. Baik, sekarang kita akan, yang pertama tortor adalah parhalado dan panitia. Silakan. Ayo panitia, parhalado yang merasa diri parhalado boleh bergabung. Ayo, ayo, waktunya kita supaya menghemat waktu ya. Supaya yang nortor ke bawah-bawahnya nanti tidak terlalu sore. Ini di mana ya? Di sabola hambirang nami ma hamu, panitia, sai dung ma hamu jongjong. Ida. Tuson ma hita sude parhalado. Disan ma hamu sudena. Disan ma hamu tong. Ingkon uluan do isi hamu. Tu sadu ma hamu, tu sadu. Ai do. Asa mangaliat hita na denggan. Ai so be sude panitia dohot parhalado. Tapamundur ma otik. Tapamundur otik amang. Mundur hita otik pandita nami. Geser hamu tuson otik, kamanta i. Tuson, orot hamu otik, geser. Sude parhalado, ison ma hita. Beta ma, tapahinsa. Boha do tahe parjongjongta, baris sada do hita manang baris dua do? Baris sada nama. On nama hita parhalado. Di hita parhalado dohot panitia, dos rohanta, ise ma maminta gondangta? Dos ma rohanta. Ya, jalo hamu ma, pinta hamu ma gondangta. Amanami dohot inanami, di hita saluhutna ruas ni hurianta. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita parhalado. Ala dilean hamu tu gansu, i ma di na laho mangido mula ni gondang hita, apala di ari na uli, di ari sadari on. Jadi alani, boha, nga. Amang pandenami, marmula do saluhut nasa na adong di portibi on. Di ari na uli, di ari na denggan, di ari na pinasupasu ni Tuhanta ari sadari on. Marlas ni roha do hurianta, khususna ina manang parompuan ni hurianta na marningot di pandonganion ni Debata di pardalanan ni huriana, tarlumobi i ma di parheheon ni punguan parompuan. Di las ni rohanami amang pandenami, naeng ma patariashononnami marhite haroronami apala di tingki on sian parhalado ni hurianta dohot panitia mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Alani di las ni rohanami naeng ma hami tutu maminta gondang tu hamuna pandenami, parpanangar na gok di rura, partalitali na so haujungan. Alani amang pandenami, marmula do saluhutna asa na adong di portibi on. Didok natuatua, ia Sianjur mulamula inna Sianjur mula tompa. Di las ni rohanami naeng manortor ma hami parhalado dohot panitia, baen hamu ma amang gondang mulamula dohot gondang sombasomba. Mauliate. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Nunga be tutu dipatariashon gondang mulamula dohot gondang sombasomba i. Alani pandenami, di las ni rohanami mangaliat ma hami. Baen damang ma antong gondang liatliat i anggiat tutu mangaliat hagabeon, mangaliat hahorason, mangaliat nang hamajuon ni hurianta tu angka tingki na mangihut. Baen damang ma gondang liatliat i. Ima da. Tortor ho ma angka ama. Tortor ho ma angka ina. Ima da. Ebaso na wakak, ebaso ma ebaso. Ima da, uliuli na i angka inanta i. Tortor ho na angka ama. Ebaso ma angka ina. Serser ho ma, serser ho. Serser ho, ebaso. Ima da. Tortor ho ma ama. Tortor ho ma angka ina. Ima da. Ebaso, ebaso. Serser ho. Serser ho na angka ama. Serser ho ma angka ina. Ima da. Tortor ho ma angka ama. Tortor ho ma angka ina. Ebaso, ebaso. Ebaso ma angka amang parhalado nami. Ebaso ma angka panitia. Ima da. Ima da, tabo lai panortor ni amang pandita. Serser ho ma, serser ho. Ebaso. bagasan sadari on. Emma da. Embaso na pandita Sihombing, embaso. Huas ma, huas. Emma da. Tortor hamu, Abang. Tortor hamu, Abang. Embaso ma angka ina. Emma da. Mauliate ma pandenami. Nunga tutu tarbarita jala nunga tuk tarsar mangaliat hasangapon ni Tuhanta di sisik ni portibi on. Dohot ma hita tong taruli di pasupasuna. Dilean ma di hita silas ni roha, dilean nang angka ganjang ni umur. Marhadomuan ma tusi pandenami. Asa mangido gondang hami rajanami. I ma di tortor riaria manang tortor hinsahinsa didok. Jala songon i nang di hamu amanami dohot inanami, saluhutna ruas ni hurianta. Molo tung las rohamuna, las nang rohanami. Di tingki na uli, tingki na denggan on, boi do pasahatonmuna silas ni rohamuna i tu hami tingki na manortor i. Laos dison ma kesempatan. Hupasahat hami tu hita saluhutna. Jadi baen damang ma jo amang gondang riaria i, asa marlas ni roha hita marriaria tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ro hita angka amang. Ro hamu angka amang. Laho mandame-dame sude parhalado ni hurianta nang panitia. Sipasahaton nami ma tutu tu hurianta. Torus amang, torus. Gondang riaria do. Ro hita angka amang. Ro hita angka inang. Asa sabe-sabe angka sude parhalado ni hurianta nang panitia. Sipasahatonta ma i tu hurianta. Mauliate inang. Mauliate inang. Emma da. Tortor ho amang, tortor ho amang. Ro hita angka amang. Ro hita angka inang. Sabe-sabe saluhutna parhalado ni hurianta nang panitia. Emma da. Tortor ho amang. Tortor ho angka inang. Mauliate amang. Mauliate angka inang. Naung dipasahat hamu. Sabe-sabe hamu saluhutna parhalado ni hurianta. Emma da. Tortor ho amang, tortor ho. Embaso. Parhalado ni hurianta. Mauliate amang. Mauliate angka inang. E basso ma, e basso. Mauliate angka amang. Mauliate angka inang. Au di parhatamu, sabe-sabe tu luat tu hurianta di bagasan sadari on. Mada. Ro hamu amang. Ro hamu angka inang. Sabe-sabe hamu saluhutna parhalado ni hurianta on. Mada. Tortor ma, tortor. Mauliate amang. Mauliate angka inang. Mada. Tortor ma, tortor. E basso. Ro hamu angka. Ro hamu angka. Mauliate inang. Mauliate angka amang. Mada. Mauliate ma di hamu damang nang inang. Au bisa-bisa i hamu saluhutna parhalado ni hurianta. Iro, iro. Mada. Tortor ho, tortor ho. E basso. Mada. Tortor ho, tortor ho. E basso. Ro hita, ro hita. Sabe-sabe i parhalado ni hurianta. Mada. E basso, e basso. Tortor ho. Mada. Tortor ho pangkena. E basso ma, e basso. Mada. Mauliate ma pandenami. Nunga tutu tangkas hami marria. Alani ujungannami ma panortoronnami. Didok natuatua, sahat solu sahat tu bontean, uju di rondang ni bulan. Tu majuna ma antong hurianta, dipasupasu Debata ma parhaladona nang panitia. Jala sai tongtong dipasupasu Tuhan. Alani i amang pandenami, baen damang ma gondang hasahatan i, padomu ma dohot sitiotio i. Pinasahat ma tu panitia. Baik, yang berikutnya, tortor kur PP dan kur Inahana. Semuanya boleh berdiri. Habis ini, siap-siap tortor kur Ina Ester dan kur Arko. Ya, jadi sekarang kur PP dan Inahana. Jadi satu, baris dua. Jadi yang sebelah Inahana, yang sebelahnya lagi kur PP. Demikian. Jadi kelihatan. Di mana dimulainya, boleh diatur aja. Mau dimulai dari mana, masuk dari mana? Ini berarti disingkirkan dulu kayaknya ya. Sudah disiapkan? Iya. Di itu aja. Jadi nanti baris dari sini ke sini ya. Supaya seirama ya, dari sini ke sini gitu ya. Yang mimpin siapa? Yang mimpin siapa? Oke, kayaknya bapak-bapak aja mimpin yang bagus ya. Amang aja boleh tolong pimpin, Amang. Amang. Siap. Jadi parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, di asi dohot holong ni rohana, di na mamasumasu di hita balga ni holong ni rohana, di hahipason dohot di las ni roha di ari na pinarbadia ni on. Dison di hamu amang panitia nami, ro do punguan Inahana, nang songon i punguan parompuan, di bagasan las ni roha di apala di ombas on, i ma na patupahon parheheon ni ina ni hurianta. Antong, alani naeng manortor ma, naeng ro ma Inahana dohot punguan parompuan, alani mangarade ma hamu ate, panitia. Jadi di hamu amang pargonsi nami, ala naeng manortor nama punguan lansia Inahana nang songon i parompuan, baen hamu ma jolo. Hah? Gondang mula-mula i. Baen hamu ma gondang mula-mula i dohot. Oh, asa ra jo hami mandapothon panitia. Oh, iya te. Rege. Jalan terus. Boasa so? Dua baris, dua baris. Horas, horas, horas. Tabentuk dua baris i sabola on. Ro hita tu sonina, ro hita. Molo ndang tolu baris ate. Panitia margeser, margeser. Oke. Tapahohom. Tapahohom. Mauliate ma di Tuhanta ala boi hita marlas ni roha. Sonari pe amang pargual pargonsi nga ibaen damang sitogu na hundul i. Marmula do na denggan marmula parsaulian, baen damang gondang mula-mula, las padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang. Ala adong do diboan inanta punguan inahanna dohot koor parompuan silua di las ni rohanta apala di sadari on. Naeng pasahathon ma hami amang, baen damang ma gondang liat-liat i. Tangkas baen damang. Gabe, gabe, gabe. Siap-siap panitia. Horas, horas. Jadi songon i ma di hamu panitia nami dohot amang pandita, apala di tingki on, molo didok na tua-tua pe ndang sundat pulung molo tung so sangkot gabe palia. Ndang sundat las ni roha molo tung songon on pe na boi pasahat inahanna dohot koor parompuan tu panitia dohot tu tonga-tonganta di tingki on. Alani i amang pargual pargonsi. Tinahu aek na tio binaen tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Gabe, gabe. Horas. Ai manortor dope angka sian seksi-seksi. Aung ndang manawar. Mauliate ma, mohon maaf ya, asa hututup. Ala manortor do sian sude uek, isi ma tapasahat. Nang i, isi ma paima hamu. Ai utusan ni uek do naeng na manortor on sude. Mauliate ma. Pinasahat tu panitia. Terima kasih untuk tortor dari Kur PP dan juga Kur Inahana. Yang tadi niat mau nyawer, boleh nyawer di sini, nggak apa-apa, nanti pas paduan suara Ines dan juga Kur Arko. Karena saweran itu semua untuk gereja, bukan untuk pribadi, ya. Baiklah, tortor berikutnya Kur Ina Esther dan juga Kur Arko. Ayo cepet-cepet disiapkan, masuk dari sini, kita ikutin tadi. Ayo. Ayo. Dari sini, iya, dua baris kayak tadi ya. Kur Arko dan juga Kur Ines. Ina Esther. Iya, dari sini. Dua baris, dua baris kayak tadi mereka aja kita ikutin. Tapi nanti yang mimpin jangan lupa ya, ada yang mau nyawer-nyawer, jadi biar kami manortor dulu. Sekarang siapa yang mimpin? Iya. Mauliate ma. Amang pande nami, manison jongjong Kur Esther. Gabe, amang, gabe. Dohot Kur Ina Arko, naeng ro nasida pasahathon siluana tu hurianta. Tong baen damang ma panomunomuna i. Langsung ma mardalan. Mauliate ma amang pande nami. Boha do carana asa boi tamba gogo mik on tahe? Dipagogo jo otik mik on. I do. Hamu paratas, tolonglah dikuatkanlah dulu miknya. Baik, mauliate ma amang pande nami, nga jongjong ison Kur Ina Esther dohot Kur Ina Arko. Asa pasahaton nasida siluana, pungkaon nasida ma marhite gondang mulamula. Alani i baen damang ma gondang mulamula dipadomu tu gondang somba. Mauliate ma. Asa liat gabe, liat horas sude angka ina ni hurianta, baen damang ma gondang mangaliat. Mauliate ma amang pande nami. Gabe amang, gabe. Tumpak na di pinggan dope naung pinasahat nasida. Hubereng nga didadapi angka inanta on dompetna. Godang dope inna na naeng sipasahatonna. Ala ni i, sambil pasahathon nasida, sambil naeng manortor nasida, manerser, baen damang ma gondang na riang i, gabe, na domu tusi. Gondangkon. Ia do, sumbang hamu ma hami. Ro ma hamu. Ai dia angka amanta? Mana suaminya? Debatanta, amin, haleluya. Operator, ndang adong di ginjang operator. Coba dicek suaranya. Yang song leader, song leader. Song leader. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Parasi roha na sumurung do Ibana. Amin, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amin, haleluya. Ala ni denggan ni rasana na tu hita. Amin, haleluya. Sude hita. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Haleluya. Sei. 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 Satu. Sei. Sei. Lagi. Song leader, song leader. Sei. Sei. Sangap ni Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Na bona jala marmulia do Jahowa. Amin, haleluya. Na patimbul ma goar ni Debatanta. Amin, haleluya. Na i do jala na sumgogo salelengna. Amin, haleluya. Sude. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Haleluya. Ai songon na so adong do ama na morot. Na i dia do angka amanta? Ama boi, hansit na i. Amanta he. Mauliate ma di Amang Lubis, mewakili sude ama ni HKBP Depok 1. Ro hamu angka amang. Unang sai ra na so adong na mamereng angka inanta on ni, asi roha. Ia, Bang. Ro hamu, Amang, ro hamu, Amang. Nunga ro be, mauliate di Amang Sintua Siburian. Marolopolop do tong ama nortor. Unang mabiar hamu. I do. Unang mabiar hamu. I do, i do. Ro ma hamu, ro hamu. Tarbang marlas ni roha ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. I do, lehon ma, lehon. Jesus sahat ngolungki, saleleng ni lelengna i, rap dohot ahu endehon ma, endengku na imbaruda. Sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Gondi na mangajari ahu, tarbang marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Horas. Horas. Wah, dua gondang nai, tolu nai. Baen dia do. Mauliate, tatambai pe annon tolu gondang nai. Mauliate ma amang, nga dipasahat nasida peleanna marhite panortoron. Antong nuaeng pe padomu damang ma gondang hasahatanna i dipadomu tu gondang sitiotio dipadomu tu hasahatan. Baen damang ma. Horas. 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 Horas ma di hita. Ya. Baik, amang inang semuanya, karena sudah tepat jam 12, kita akan makan siang dulu. Ya, boleh duduk di tempatnya masing-masing. Kita akan menikmati makan siang. Panitia boleh menyiapkan makan siangnya. Seksi konsumsi sudah standby di tempatnya untuk menyiapkan makan siangnya. Nanti, ya. Ya, ya, amang aja pimpin kan. Oke. Jadi, sambil nanti panitia mempersiapkan, kita akan doa bersama. Doa bersama ini akan dipimpin oleh Amang Pendeta Bornok Sihombing. Silakan, Amang. Kita mohon tertib semuanya ya, kita mau berdoa dulu. Ya, asa martangiang hita. Jadi, saleleng so tapahohom, ndang boi martangiang. Ala las rohanta di bagasan tingki on, alani tapahohom ma. Martangiang ma hita. Mauliate, mauliate, mauliate ma Tuhan Debata. Di denggan ni basaM ale Tuhan di bagasan tingki on, di parsombaonnami dohot di pamujionnami Tuhan, marhite parmingguonnami, marhite ende pujipujian, tarlumobi ma marhite hataM na badia i naung pinatolhas ni naposoM. Nunga taruli hami Tuhan di sipanganon partondion. Jala lam taruli ma hami nang songon i di sipanganon pardagingon. I ma marhite pesta parheheon puncak perayaan ni parayon ina ni huriaM Tuhan. Antong ale Tuhan di bagasan tingki on, di pesta puncak ni parayon ni inanami Tuhan, asa ndang holan di tingki on Tuhan alai on ma dalannami patuduhon di sude kegiatan, di sude nang angka ulaon na pinatupa ni angka inanami. Huhilala hami Tuhan, dalannami do i padimposhon dohot Tuhan laho mangarahon angka dongannami na salaonta on na hurang berpartisipasi. Alai Tuhan, didadai hami Tuhan di bagasan tingki on, di angka ina ni huriam, naung saluhutna Tuhan mangkilalahon, naung hehe Tuhan marhite angka kegiatan, tarlumobi ma di parendeon, di pamujion na pinatupa ni angka inanami. Saluhutna i Tuhan di ulaonnami di bagasan tingki on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon, saluhutna Tuhan di bagasan las ni roha dohot dame. Dao Tuhan angka na marungutungut, alai saluhutna Tuhan Tondim Tondi Porbadia na manggohi angka inanami on. Tuhan, diparade nasida Tuhan sipanganon dohot siinumon. Pasupasu ngoni Tuhan, marhon gogo na imbaru Tuhan, laho mangalap angka gogo di hami, laho ulaonnami mangudut dope ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai saut ma sangkap dohot lomo ni roham. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Songon hata ni situatua ma dohonon: Tintin ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung on pe na boi sipanganon na pinatupa ni hurianta, sai godang ma pinasuna. Marjomuk ma hita. Baik, sambil kita menikmati makan siang, kita akan mendengarkan vokal grup dari SPH, Seksi Parompuan Huria, ya kan? Silakan, vokal grup SPH. Habis ini langsung vokal grup Paradis. Ya, jadi Paradis, habis SPH langsung Paradis. Jadi Paradis itu mengiring makan jemaat. Oke, jadi jangan makan dulu. Ayo, silakan. Selamat menikmati makan siang untuk kita semuanya. Yang belum kebagian, jangan khawatir, semua pasti kebagian. Karena disiapkan 1.000. Kurang kayaknya, kurang. Kurang dua ini, kurang dua. Tes, nih. menikmati makan siang. Cik. Cik, cik. Baiklah, sambil menikmati makan siang, kami akan membawakan sebuah lagu, Yesus Mutiaraku, dari As. Siap-siap, Amang Pendeta, jungjung goarmi, poda na uli, ini Amang ini harus kita dengarkan suaranya. Hanya Tuhan yang tahu semuanya. Hitamnya jalan yang kita lalui, kering meretak pohon ara tak berbuah, tiada lagi berbuah. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni, walau dosa merah bagai kermizi, menjadi putih bagaikan salju. Tuhan memberkati. Yesuslah pelita hidupku, Yesus mutiara sanubariku, Juru Selamat permata hatiku, pelipur duka lanaku. Aku cinta padamu, oh Tuhan. Aku rindu belaian kasih-Mu. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Luar biasa ini pesta puncak parompuan, ina ni huriata. Kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan dan kegiatan gereja kita. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni, walau dosa merah bagai kermiji. Baru satu orang, Maranatha. Menjadi putih bagaikan salju, Tuhan memberkati. Yesuslah pelita hidupku, Yesus mutiara sanubariku, Juru Selamat permata hatiku, pelipur duka lanaku. Aku cinta pada-Mu, oh Tuhan. Aku rindu melayan kasih-Mu. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Dengan air mata keagungan ini, ku memuji nama Tuhan. Yesusku. Martopak jo hamu tong untuk Yesus Mutiaraku. Baiklah. Lagu berikutnya ma. Mohon kesediaan Amang Pendeta. Kita bernyanyi alana maselesai mangan ate. Molo na naeng manawer maboir ate. Oke. Satu, ya, cek. Cek, ya. Marah memang. Ido, enak ta? Ido. Bah, ido te. Tangiang ni Dainang i, on lagu permintaan Amang Pendeta Bornok Sihombing. Jadi, ndang so rade hamu ro da manumpahi tu jolo ate. Rap ma hita manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Tangiang ni Dainang i dari B. Sian dia dibuat? Dari B. Oh, baik. Ini volume sudah benar ya, jangan diutak-atik lagi. Ini sudah bagus. Satu, ya. Ada wireless satu lagi. Wireless satu lagi ada. Oke. Ada wireless satu lagi? Ayo, sambil diambil. Satu lagi. Ro ma hamu. Musiknya, naik sedikit suaranya, musik. Tangiang ni Dainang i, na parorot tondingki, manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, sai tong do diramoti. Nang sipata sala ahu, tartuktuk ahu di langkangki. Diboan Ho di tangiangmu, diboan Ho di tangiangmu, inangku na burju. Amang Pendeta. Uda inang tonggi di parngoluan. Martopak jo hita tong. Luar biasa. Upa ni lojami, humongkop gellengmon, mauliate ma inang di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Ah, nga ro imana. Luar biasa do. Jingar do, bah. Ngeri do. Na sipata sala an, tartuktuk hau di langkatki, diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Unai na tonggi di parngoluan on, hupanilo dami, humongkop gellengmon. Luar biasa. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Musik. Mauliate inang. Na sipata sala an, tartuktuk hau di langkatki, diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Amang Manalu. Unai na tonggi. Martobat do hita jo. Di parngoluan on. Hei. On dope imana. Luar biasa. Luar biasa. Memang ngeri do. Humongkop gellengmon. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Unai do, Bang Tonggi. Unai na tonggi di parngoluan on. Pak Hombing. Upa. Ai martobat do hita do. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Mauliate. Luar biasa, Amang Pandita Sihombing ate. Satu lagu masih bisa, panitia, satu lagi. Satu lagi. Asa 100 juta inna, ndang pola baen, Nang. Kita cari duit. Ai hita do. Kita cari duit. Ya, mungkin penampilan ini ada 5 juta dapat ya. Coba dihitung dulu. Jujung goarhi. Satu lagu lagi. Nga dok 100 juta, asa so hami. Oh, jungjung goarmon, Amang Pandita on hasolomanna do on. Ah, iya. Nang pe amang on na mangendehon, sadia ma amang. Poda na uli do. Poda na uli do amang. Bah, tabaen amang. Jungjung goar do amang na poda na uli. Jujuk pita ho. Oh, i do. 20. 20 juta dope dapot. Ai, ai, 20 juta. Hurimpu ndang adong 80. Dia jungjung goarmi do. Ima. Oke. Oke. Ya. Jungjung goarmi. Oke. Grup dadakan ini, vokal grup dibantu oleh Amang Pendeta, tapi luar biasa suaranya. Gilbert. Kunci Gilbert. Jadi, rap manumpahi ma hita dison. Dari G, jungjung goarmi anakku. Gilbert. Baik. Hupasahat hami ma tu Amang Sihombing na gabe mambuathon on MC-na. Boha do Amang on? Talanjuthon do Amang na tapasojo. Ba boi, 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 boi. Boha do Amang? Iya. Iya, di Pandita Sihombing 500. Luar biasa, tepuk tangan dulu. Amang Uluan. Amang Sihombing. Bah. Pandita Sihombing. Ndang boi be so lehononku be, nga ilehon ho. 500. Iya, Amang Uluan 500. Iya. Trio Paris. Amang Uluan 500. Dari Manalu 500 ribu. Oke, Trio Paris 500. Amang Sihotang. 500 ribu. Ah, luar biasa. Catat panitia. Amang Sihotang. Ya, 500 ribu. Jungjung goarmi Amang. Ini luar biasa lagu. Buat anak siangkangan. Donganku parhalado. Ya. Ada lagi yang Amang Marpaung. Mau? Ayo, kita selain kita ke depan nanti. Pak Marpaung, calon sintua. Ya. 500, iya. Amang Sigalingging. Bau nang paila hamu hami parhalado. 500, iya, 500 Amang Sigalingging. Dongan tubuku, Manalu, sadia hasian. Iya, Amang Manalu, inang sintua. Sai dibereng au nangkiningan. Sadia. 500 ribu. Manalu mangalap boru Manullang. Iya, dongan tubuku, sintua P. Lumbantoruan. 500 ribu. Sadia, Amang. 500. Sudah berapa? 500. Inang Bidan Rosmaida. Sudah 3 juta ya. Inang Dokter Rengsi. Inang Bidan Rosmaida. Inang Dokter Rengsi mana? Sekretaris parompuan. Iya. Inang Rengsi berapa, Inang? 500 ribu rupiah. Barimbing, sintua Barimbing. Inang Dokter Rengsi. 500 ribu rupiah. Siapa lagi? Tapatupa na denggan di ulaon ni parompuan sadari on untuk kegiatan sude huriata. Baik, siapa lagi? Ayo, ini lagu 500. Inang dengan siapa, Inang? 500 ribu rupiah. Nyonya Siagian, 500 ribu rupiah. Iya, tulang, iya, Nyonya Siagian. Siagian, Nyonya Siagian. 500 ribu rupiah. Sudah ada 5 juta. 205 juta. Ya, Opung Emi Ambarita. Nyonya Siagian. Langsung panitia. 200 ribu rupiah. Nyonya Siagian boru Simanjuntak. Ayo, siapa lagi dari kita untuk kita ya, Inang ya. Ya, Opung. Berapapun jumlahnya itu di hadapan 300 ribu rupiah. Surati hamu, disurati. Au ndang parsidohot biaya sombah, hupasahat ma tu hamu amang pandita bah. Iya. Anggon. Urusanmuna ma amang i bah. Sai rana adong dope na martudu da. Bereng jo. Adong dope nang. O, jingar do ende on. I do. Jarang do ende on dibege hamu di kaset. Langsung do disiarkan langsung oleh HKBP Depok 1. Luar biasa. Iya, dongan tubuku. Siapa lagi? Iya, Sihombing, Bapak si Caca. Amang yang di belakang. Sadia. Sintua kita. Ada yang mau menyumbang? Sihombing boru. Goarmi amang. Boru Manik. Siapa lagi? Iya, 1 juta. Iya, 1 juta. 1 juta. 1 juta, dicatat. 1 juta, Sihombing boru Manik. Dicatat. Sudah berapa, Inang, panitia? Sudah ada 10 juta. Ale, total hamu jo nangkin hami na marende on. Sadia ma na dapot nangkin? Oke, nga boi jo tamarende, andang ma muse, iya. Baik. Jungjung goarmi amang. Nunga laingot be ariki, tongkin nai suda manang gogoki. Tari amang. Hona ma anak hasianku, na laho manjunjung goarmi. Huta on tondong marhoihoi, nang marsali nang manggabean. Asa sahat pinarsitami, tung boi haseaon muse. Sude hita marende. Ia ale. Ia ale, anak hasianku, tung burjuhon ma amang na sikola i, bereng angka na hasea i, na sinuan tu bulung ni dapotna i. Amang Pendeta. Bereng au na puas ma ison, na lea binahen ni mogosi. Jujur goar hian ma, jujur goar hian ma. Paima sasuda, paima sasuda gogongki, paima sasuda. Sai sungkaonku do pasikolahon ho ale amang. Molo hasea, molo hasea ho muse, molo hasea, anggiat boi ho pangunsandeanki. Ro hamu amang, ro hamu inang. Ini lagu yang sangat luar biasa. Huta on tondong marhoihoi, nang marsari nang manggade pe humba. Asa sahat pinarsitami, tung boi hasea ho muse. Ia ale, anak hasianku, tung burjuhon ma amang na sikola i, bereng angka na hasea i, na sinuan tu bulung ni dapotna i. Bereng au na puas ma ison, na lea binahen ni mogosi. Jujur goar hian ma, jujur goar hian ma. Amang Manalu. Paima sasuda gogongki, paima sasuda. Ian boi ho pamurjuhon ho ale amang. Molo hasea, molo hasea ho muse, molo hasea, anggiat boi ho pangunsandeanki. Paima sasuda gogongki, paima sasuda. Sungkaonku do pasikolahon ho ale amang. Molo hasea ho muse, molo hasea, anggiat boi ho pangunsandeanki. Molo hasea, paima sasuda, paima sasuda. Gogongku do pasikolahon ho ale amang. Molo hasea ho muse, anggiat boi ho pangunsandeanki. Anggiat Anggiat boi ho pangunsandeanki. Mauliate ma di hamu. Ai ra adong ra 90 juta ate. Amang inang. Lagu pertama tadi berapa, amang inang? Berapa? Belum. 20 juta. Oh, berarti Paradis dengan Amang Pendeta bisa dapat 50 juta ya. Luar biasa. Martopak ma jo hita jo. Ini luar biasa dari kita untuk kita. Masih ada, masih mau nyanyi, Amang? Poda na uli? Masih ada kesempatan? Panitia? Atau sudah cukup? Atau break dulu? Cukup? Cukup dulu ya. Cukup. Oke, lanjut. Nanti kita lanjut. Baik. Mauliate. Dia pakai inang, dia. Oke. Terima kasih untuk Trio Paradis dan juga Amang Pendeta. Suaranya bagus-bagus. Sekarang kita akan menarik door prize. Dilihat semua nomornya. Lima ya. Lima door prize pertama. Saya juga mau lihat nomor saya dulu. Ya. Ya, sudah disiapkan kocokannya. Door prize. Ya. Ini penarikannya langsung lima ditarik. Yang pertama menarik adalah Amang Pendeta Jackson Sirait, Amang Uluan. Silakan Amang, lima langsung ya Amang ya. Lima langsung. Di handphoneku. Lima. Dilihatin semua angkanya seperti ini. Iya, iya. Sudah lima? Baik. Yang disebutkan nomornya, harap membawa nomor undiannya ya. 187. Ada? Maju ke depan sambil membawa nomor undiannya. Maju, Inang. 187. Yang berikutnya, yang kedua, saya, oh, 168. Dia dulu punya dia. Aku 168. Yang kedua, nomor undian 150. 150, ada? 150. Ada. Wah, waduh. Ini tamu. Ini sahabat. Ini sahabat saya, sekolah minggu saya dulu juga dulu, teman saya kecil. Ini Nyonya Manurung boru Simanjuntak. Ini sahabat saya dari kecil. Jadi, kebetulan dia ada di Depok. Borunya Parbungur. Sumbangannya berapa, Namboru? Minta sumbangan nih. Kalau aku yang minta, soalnya harus besar ya. Dari tadi belum itu ya, belum nyawer ya. Belum. Jadi sumbangan aja langsung. Oke, terima kasih kesempatannya. Saya dari masa kecil di sini, bersama dengan Nora, Naposo Bulung sini. Dari tadi memang saya belum nyawer ya. Karena nggak bawa ulos. Oke, saya nyumbang 500.000 buat gereja ini. Terima kasih. Terima kasih. Dicatat ya, Nyonya Manurung boru Simanjuntak 500.000 dari Bintaro. Supaya nggak salah. Nomor berikutnya, nomor yang ketiga, 296. 296. Kalau ada maju ke depan, mana tahu teman kecil saya lagi yang dapat ya kan? Lumayan. Oke, sini Nang, silakan. Dibawa ya buktinya ya. Tepuk tangan dong, yeay. Berikutnya, satu, dua. Ya, 296. Oh ya, yang keempat, 344 dibatalkan karena tidak mencapai ya. Ada 344? Ada nggak 344? Mana tahu ada. Ada kok. Ada, sini. Aduh, untung aja. 344, sini. Ye, maaf ya. Silakan, Inang. Inang boru apa, Inang? Boru Tobing. Oke. Berikutnya yang terakhir, 390. Ada? Wah, ini inang tuaku. 390. Udah. Iya ya, katanya inang tua sering dapet ya. Berarti hokinya di door prize ya. Kalau saya hokinya nggak di door prize, jarang dapet door prize. Aku handphone aja ntar, door prize utama aja aku. Oke. Baik, mungkin yang membagi hadiahnya boleh ketua SP deh. SP yang bagi hadiah door prize-nya. Ketua SP, ya, boleh. Ya, jangan salah ya, handphone nanti terakhir. Saya ngincer handphone kalau dapat. Bersaing kita berarti, persaingan ketat. Tepuk tangannya mana dong? Kasihan loh yang dapat nggak ditepukin. Oke, wah, dapat sarung ya. Dapat bahan. Ini emang Lina ini hokinya di door prize juga. Jauh-jauh dari Bintaro dapatnya door prize. Aduh, aduh, itu. Weh. Nggak ada fotografernya. Ya Allah. Jadi MC aja nih yang moto. Aduh. Ntar ya, MC banyak banget tugasnya, moto juga. Ya Allah, bentar, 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 bentar. Ya Allah, MC moto juga ya. Siap. Satu, dua. Satu, dua. Ayo, ayo, ayo. Satu, dua. Satu, dua. Lagi. Dah, terima kasih. Selamat yang buat dapat door prize. Ya. Ini MC-nya merangkapnya banyak ya. Sekarang siap-siap manortor kelompok partangiangan. Yang pertama kelompok Philadelphia dan Kolose. Setelah itu siap-siap tortor berikutnya adalah Antiokhia dan Judea. Silakan. Philadelphia dan Kolose, baen hamu ma, hatop ma baen hamu. Dison ma panitia. Pinsa hamu panitia i. Geser saotik na i sa. Philadelphia dan Kolose. Ya. Tor hinsa ma hita, hinsa. Ndang pola ingkon sian arra, ison ma annon boti ni tor marbaris. Unang pola digora-gora be ditomu-tomu sian harbangan. Nunga mangarade hamu? Nunga mangarade, sambil diatur annon barisanna. Amang pargonsi nami, naeng ro ma Philadelphia dohot Kolose, pasahathon pelean nasida tu hurianta, baen damang ma panomu-nomuna i. Somba. Ya. Tor dua baris ma hamu. Ison ma boti ni. Annon pe mangaliat ate. Tor ison ma, annon pe mangaliat. Tor ison ma hamu. Dua baris, dua baris. Oh. Tuson muse, dua baris. Tuson tabaen. Unang pola jolo au inang, isi do inang. Langsung iatur barisna. Horas, horas. Horas. Mauliate ma amang pande nami, nga ison Piladelpia dohot Kolosse, mardos roha ma hamu maminta gondangmuna. Alai domu tu gora-gora ni pamarenta nangkin tolu gonsi do inna. Tolu gonsi maksudna isi ma mula-mula somba. Oh. Mauliate ma di hamu panitia nami, panitia pesta parheheon ina. Suang songon i ma nang di amang uluan. Naung manjangkon haroro nami sian kelompok Piladelpia dohot Kolosse. Amang pande nami, marmula do inna gabe, marmula do inna horas, jala holan Amanta na martua Debata do sisombaon. Baen damang ma gondang mula-mula i laos padomu ma tu gondang somba. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma di hamu amang pande nami, di hamu amang inang panitia nami. Dison hami ro sian kelompok Piladelpia dohot sian kelompok Kolosse mamboan silua na laho sipasahaton nami tu hamu panitia. Jadi marhite hata ni natua-tua mandok, otik inna godang inna sibutong-butong, ia otik inna sihalashononhon. Jadi otik so sadia silua na hupasahat hami on, hata ni natua-tua ma na mandok, tintin ma na tinopa ni pande, golang anggo mangarahutna, otik so sadia na hupasahat hami annon tu hamu panitia, sai gok ma anggo pasu-pasuna. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Laho pasahathon silua nami on ma hami amang pande nami. Baen damang ma ala laho mamboan silas ni roha do hami. Baen damang ma Buku Ende nomor 848 i ate. Dison adong huboan Tuhan. Ala mamboan silua do hami. Baen ma amang pande nami. Dison adong huboan Tuhan. Jolo liathon hamu ma sahali. Baris dua hamu, baris dua. Mangaliat. Terus. Satu, satu, and three, and two. Nah, terus. Jolo liathon sahali, liat, iliathon, iliathon. Terus. I do. Liathon hamu, liathon hamu. Ima da. Urdot ma inong, i do. Maju ma hamu dua halak. Langsung maju ma hamu na mamboan pelean. Dua halak ison. Unang pola ro hita manjalo. Isi ma hita so. So do hita. I do. ma da. On do imana si Boru Toba. Ma da. Nga i urdot. Olo. Ya, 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 ya. Olo, olo, lehon ma inong, lehon ma. Ya, ya. Ingkon Pandita Sihombing nama ro manjalo on. I do. Unang, unang pola dikeroyok, unang pola. Unang pola. Lomba isi, taelek ma songon i. I do, mauliate godang. Emma. Mauliate. Horas. Jadi ala hubereng ditiop do sasambor hos be. Pangido hamu ma laho pasahathon angka na sambor hos i. Sada gondang nai ate. Jadi mauliate ma. Amang pande nami, dilehon panitia dope kesempatan tu hami di na laho marsiolop-olopan maradophon panitia, nang suang songon i maradophon angka ina dison. Suang songon i ma dohot saluhut angka na marholong ni roha, ruas HKBP Depok Sada. Di parheheon ni ina on tangkas nangkin tabege dohot jamita ni amang pandita, na mandok, naeng gabe panondang do angka ina on, dohot gabe pasupasu. Ala tarpasupasu, naeng gabe pasupasu. I do ra na tarsurat tong. Jadi, naeng marsihorasan ma hami marhite panortorion nami. Baen damang ma laguna Pasupasu Hami, O Tuhan. Pasupasu hami, o Tuhan. Ya, anggo maju ma hita. Pintor tajalo ma tanganna i. Emma. Pasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, hamaoran ni las ni roha, tu na marsangki, tu na jangol i, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha, tu na marsangki, tu na jangol i, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Mauliate. ni Tuhan, lehon tu au gogomi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tangan ni Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talumusui sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tangan ni Tuhan, lehon tu au gogomi. Oh, yeah. I do, serser. Dipadaung gontingna da, dipadaung. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tangan ni Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, sipatupa hadameon. Baen ma hatami saur tu roha ni na masiholongan i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tangan ni Tuhan, lehon tu au gogomi. Horas, horas. Horas. Jadi nga cukup be anggo panortoron ate tu Piladelpia dohot tu Kolose. Las ma rohanta, jala uli ma rohanta ate. Jadi suang songon i ma di hamu pandenami, ala nunga simpul be hami pasahat santinami dohot manortor marsisabean na marsihaholongan. Adong hata ni situatua na mandok, tinahu inna mual tio binaen tu panuhatan, baen damang ma sitiotio i, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas ma. Mauliate ma di Piladelpia dohot Kolose. Ganjang ma umur, dao angka sahit, sehat-sehat ma hita tu jolo. Na mangihut, silakan MC mana? Makasih, Amang. Baik, berikutnya kelompok Antiokhia dan Judea. Habis ini, vokal grup Eudia sudah siap belum habis tortor ini? Siapa? Antiokhia dan Judea. Ba unang laho hamu tong panitia, tong ison. Ndang boi sampe loja. Ison hita. Oh. Olo, langsung ma, langsung. Antiokhia dohot Judea. Mana panitianya? Pargonsi nami. Ayo. Tapahatop. Dibuka sipatuna, ndang pola boan nyeker, bolong hansit. Baen damang ma di na manomunomu parguek Antiokhia dohot par Judea, baen damang ma panomunomuna i. Langsung ma tuson. Tor baris dua ma halak amang. Ya. Lanjut tuson muse. Diatur barisannya. Ndang pola ma. So do i son. Annon pe annon hita. Berbaris ma jo. Baris dua, baris dua. Terus. Tusan deba inang, tusan. Oh, udah. Tageser ma otik nai, tageser. Tageser otik nai. Geser ma otik nai. Horas. Horas. Dison pe panitia dohot sude hita nunga ro nuaeng par-Judea dohot par-Antiokia naeng pasahathon pelean nasida tu hurianta. I pe laho pasahathon pelean i, mardos ni roha ma hamu laho maminta gondangna, pasahat hami ma. Jadi dos ma rohanta, Judea dohot Antiokia, tolu dohot ualu. Mauliate ma di Amanta Debata pardenggan basa, tangkas do naung taripar asi dohot holong ni rohana tu hita saluhutna. Dison do hami nuaeng ruas ni huria na sian Antiokia dohot Judea, naeng pasahathon parbue ni silas ni rohanami marhite silua. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami annon, las ma roha ni huria marhite punguan ina, laos songon i ma amang pandita, inang pandita, ro di saluhut parhalado nang ruas ni huria. Andorang so hupasahat hami siluanami, amang pandenami. Didok natuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, Debata na so marmula, Debata na so marujung, asa Ibana ma na manggomgom hita saluhutna. Naeng manortor ma hami laho pasahathon silua, baen ma amang gondang mulamula, padombu ma tu sombasomba. Mauliate ma amang, jumpang ma ombasna, dapot ma tingkina, pasahaton ma silua. Asa dohonon ma hata ni natuatua, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Molo tung sadia pe na boi pasahaton ni Antiokia dohot Judea, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Baen damang ma musik na hombar tusi asa borhat siboan siluanami. Ima da. Liathon hamu ma, asa liat gabe liat horas hita ditumpak jala dipasupasu Amanta Debata. I do. Dipadauk gontingna, dipadenggan pangurdotna. Olo. Dipature parengkelna. I do antong. Ah, toho do. I do, i do. Ai ma, songon i ma pangurdotna, i do. Ah, tarsongon na mangeol otik. Olo. I do da, dipature parengkelna, dipature. Ima da. Ima da. Maju ma na mambuat tumpak. Maju ma hamu dua halak disi. Dua halak pe, unang pola maju tuson. Isi ma so. I do, isi do jaloonmuna nasida. Ima da. Oh. On dope hea ni hepengna dohot bungana lengkap, berarti martamba-tamba do on. Ima da. Dongani hamu sada nai na, inang ketua. manjalo ni on. Ai ingkon pasahatonmuna do tong i kan? I do. Olo, olo. Mauliate. I do. Horas ma, horas. Horas. Mauliate ma amang na malo nami. Songon i ma nang di hamu angka ina ni huria nami. Songon i ma na boi tarpasahat hami. Asa tung singkop las ni roha ni angka inanta on. Naeng patinggal tangan dope nian nasida mangaliat. Liat parhorasan, liat panggabean tumpahon ni Amanta na martua Debata. Horas ma hita saluhutna di na mangulahon angka ulaonta di tonga ni huriana HKBP Depok Sada. Tuhanta ma na mamasumasu, marolopolop tondingki. Marolopolop tondingki, baen damang. Laos tarbege ma nian sora ni paradisi. Na uli, amang. Nga mangarade nasida. Tapature parengkelta, naeng ro nasida marolopolop tondinta. I do. Emma. On dope imana. Nga ro raja i sian Sibandang. Dohot raja ni Silindung nga ro. Sian Samosir. Sian Toba. Ro hamu. Emma da. Mauliate, amang. Emma da. Jesus sahat ngolungki saleleng ni lelengna i. Rap dohot ahu etehon ma etekhu na i paruda. Sonang di tingki i dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i dung jumpang Jesus Tuhanki. Rohangki sai tahan ma, sitobus ho ihuthon ma, i ma tung surgo do ditobu ho. Sonang di tingki i Ima da. Yesus menjalani. Horas. Horas. Nga pe ate, annon pe uduti hamu muse. Hira panutup-panutup na i manutup pe annon muse angka inanami. Jadi songon i ma amang na malo nami, asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho do i rondang ni bulan. Tangiang pangidoan, leleng hita mangolu sahat tu panggabean tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Asa tinahu mual tio binahen tu pangunhatan, baen damang ma gondang sitiotio, padomu tu sitiotio hasahatan. Gondang, gondang, Bang. Horas, horas, horas. Dison dope panitia. Mic-nya jangan dimatiin ya. Tatomutomu ma Galilea dohot Wik Getsemane. Ai juara tolu tahe on ate. Galilea dohot Getsemane. Mana panitianya? Ison hita, ison. Jangan menyerah. Bila penting dibuka sipatuna, molo nga sit, si Majojahi. Pande nami, naeng ro ruas ni hurianta sian Wijk Galilea dohot Getsemane, domu tusi baen damang ma panomunomuna i. Gondang, gondang, Bang. Ison ma, ison. Ison ma, Bang. Mundur otik. Mundur otik. Ya, mundur. Baris dua, baris dua. Tuson nama tapaganjang. Tuson, tuson. Tuson hita. Tuson disi, baris dua, baris dua. Ya, baris dua. Terus. Ima da. Mundur otik ate, boi do mundur otik. Terus disi, disi, terus. Terus ina, di tengah lingkaran. Lagi maju, maju sini. Horas. I pe di hamu ruas ni hurianta, Wijk Getsemane dohot Galilea, mardos ni roha ma hamu maminta gondangmuna. Di hita parhalado manang sintua na sian Wijk Galilea dohot Getsemane, mardos ni roha ma hita, alai so do natuatua i naeng pinasahat ma tu damang, damang maminta gondangta. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu amang dohot inang panitianami. Didok natuatua, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison marnatampak do hami sian kelompok Getsemane dohot Galilea, i ma di na manggohi gokhon dohot joujoumuna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai diparar ma tutu panombaonta, gabe tau hasangapon di Ibana, las ni roha dohot pasupasu di hita saluhutna ruas ni huriana. Laos songon i ma nang di hamu amang pandenami. Di mulana i hata i nunga gabe daging. Amanta na martua Debata dohot sitompa saluhut nasa na adong. Tu Ibana ma antong tama pujipujian. Didok na tuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Di las ni rohanami di ontangan ni panitia, dison marnatampak do hami. Naeng ma hami manortor, asa baen damang ma gondang mulamula dipasahat dohot sombasomba. Baen damang ma pandenami. Mauliate ma pandenami. Di las ni rohanami di ontangan ni panitia, huboan hami do songon siluanami. Alani i amang pandenami, songon i nang di panitia, didok na tuatua, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Tung songon on pe na boi hupasahat hami, mamasumasu Amanta na martua Debata, godang ma pinasuna. On pe amang pandenami, asa hupasahat hami, i ma parbue ni las ni rohanami, gabe tau hasangapon ma on di Tuhanta, las ni roha nang di panitianta. Baen damang ma gondang na hombar tusi, borhat ma hamu inang laho pasahathon siluanta i. Jolo mangaliat. Hamu ma i manguluhon. Liat gabe, liat horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Mapinggir hamu tuson. Sanon do hita mangaliat, sanon. Iya. Dua baris ma, dua baris inang, dua baris. Di pudina ma hamu inang, dua baris. Agak tu pinggir on. Emma da. Urdot ma, urdot. I do. I do. Jalo hamu ma, jalo hamu. Emma da. Olo. Emma tutu. I do, i do, i do. Lehon ma inang, lehon ma inang. Olo. Sada ma manjalo, sada, unang pola taroyok. I do. Hot ma hamu di ingananmuna, unang pola lele hamu inang. O inang, hot do di ingananta hita, hot do ingananta. I do, jalo hamu ma son. So ma inang, hot ma inang, hot. So ma inang di ingananmuna sampe pangaleonna. Unang pola talele. Olo, pasahat hamu ma, pasahat hamu. I do, mamereng hita tingki. Alana adong dope muse tortor embas-embasta, ya. Oke. Horas, horas. Mauliate ma pandenami. Nunga tung las rohanami. Hami na dua kelompok tarida ma antong i sian siluanami. Alai asa tung gok las ni roha di ari na uli, di ari na denggan on, manatap Tuhanta, lam ditambai pasupasuna i, asa lam marsaringar soara, marsaringar hasangaponna di parngoluon siganup ari. Alani i amang pandenami, di las ni rohanami, paloas damang ma jo hami masiolopolopan, hami na dua kelompok. Alani i amang, baen damang ma gondang na hombar tusi, ba molo boi liat-liat las ni roha i ma baen damang. Mauliate. Gabe, amang, gabe, gabe. Bordakhon. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Yesus berjalan. Puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Sorak puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Sudah, ternyata tuh. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Tole, tabuhui, tabuhui. Ayo. Kembali ke jalan yang benar. Luar biasa. Dari terbit, dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Sude. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Ayo, posisi. Talehon ma, i do, tabohui, tabohui. Marlojong au Tuhan. Marlojong. Sude hita. Marlojong. Marlojong au Tuhan. Tuhan di silangi. Mangido au sian Ho. Asi ni roham. Ala ni ale Tuhan. Tarbaen au solang. Sogot di jolo. Di na sonang au. Ala ni ale Tuhan. Tarbaen au solang. Sogot di jolo. Di na sonang au. Marlojong. Marlojong au, o Tuhan, Tuhan pinarsilangi. Mangido au sian Ho. Asi ni roham. Horas. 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 Luar biasa. Mauliate ma. Nga las be rohanta ate. Pesta puncak parompuan on. Nga las be rohanta. Luar biasa angka inanta ate. Aduh. Jadi, anggiat ma antong gabe puji-pujian i di Tuhanta. Saotik na tapasahat i, marganda-ganda ma pangkorhonna. On pe amang pande nami, ala nunga gok las ni roha hami. Anggiat ma antong lam marsangap nang Tuhanta. Alani ujungan nami ma. Baen damang ma gondang sitio-tio dohot hasahatan i. Mauliate, Pak. Gondangkon damang, Pak. Horas. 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 Mauliate, Amang. Untuk amang inang semuanya yang butuh kopi dan teh, panitia sudah menyiapkan. Mana mejanya? Katanya ada di meja. Untuk pemain musik, ada di samping. Jadi katanya ambil sendiri. Yang butuh teh dan kopi ada di samping, di konsistori bawah. Sabar ya, ini notornya nanti dulu. Sebentar, kita istirahat sebentar. Kita akan mendengarkan vokal grup Eudia sambil panitia mempersiapkan door prize yang berikutnya. Eudia, silakan vokal grup Eudia. Habis vokal grup Eudia, baru siap-siap Kapernaum dan Jeriko. Nggak apa-apa, siap-siap bagus loh. Jadi bisa minum kopi dan teh dulu ya. Saya tolong diambilin kalau ada yang mau ngambilin. Amang sama inang pendeta, tolong dong panitia dikasih sama ketua, ya, kopi teh ya. Sama MC nitip teh manis. Eudia mana Eudia? Silakan. Sama aja. Bagi mic-nya, Amang. Mic. Enggak, enggak kencang. Nggak kelihatan aku di situ. Nih, tengah ini. Tes. Horas, Amang Inang. Horas. Lompit tanganmu, persembahan sian vokal grup Eudia. Eudia mempersembahkan 500.000 untuk seksi parompuan huria HKBP Depok Sada. Ro ma hamu ate, Amang Inang ate, manambai tuson. Molo sada rohanta, lam godang do isongkan, Amang Inang. Manotor hita, Inang. sibolongkon arsakmi dohot holso ni roham. Sonang, sonang ma rohami, gabe sudena arsakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago do sude na poncat di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ndang hamoraon manang uli ni paheanmu na laho sipatuduhononmu tu Tuhanta i. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsidua be roham, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsakmi dohot holso ni roham. Sonang, sonang ma rohami, gabe sudena arsakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago ma sude na poncat di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Hai! Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ndang hamoraon manang uli ni paheanmu na boi sipatuduhononmu tu Tuhanta i. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsidua be roham, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsakmi dohot holso ni roham. Sonang, sonang ma rohami, gabe sudena arsakmi. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago ma sude na poncat di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Mauliate. Boi dope tamba sada nai, Amang, Inang? Sada nai ate, sada nai pe. Minta satu lagi kan? Tadi yang pertama kan 500.000 ya. Berarti yang kedua 500.000 lagi ya. Bisa? Siap. 1 juta dari Eudia. Dos ni roha. Catat. Catat. Ndang adong mangalo dos ni roha ate, Amang, Inang. Molo dos roha, sude do Boi ate amang inang. Pos roha. Tepuk tangan. Tu uli na saroha i, boi rap marlas ni roha i, ndang diloas marende i, sibolis i di tonga-tonganta. Sude hita marende. Sada ma rohanta, sada ma tahinta, sai tapasiding angka na hurang, unang taoloi pamola-mola, asa denggan parngoluonta be. Masileanan roha hita be, marsianjuan di angka na hurang, masitogu-toguan hita on sude. Masiamin-aminan hita di ngolunta. Tepuk tangan jo tu SP, alani dos ni roha boi acaranta on mardalan ate. Amin. Tu uli na saroha i, boi rap marlas ni roha i, ndang diloas marende i, sibolis i di tonga-tonganta. Sada ma rohanta, sada ma tahinta, sai tapasiding angka na hurang, pamola-mola, asa denggan binabina. Di ngolunta. Mauliate. Luar biasa ya, Eudia ya. Sejak saya mengikuti karir mereka, cie, karir mereka. Cie, cie. Selalu lagunya asik dan selalu lagunya baru saya dengar. Dan lagunya tuh enak-enak. Jadi, good luck untuk Eudia. Kalau tiga lagu tadi nambah lagi 500 loh, mau tiga lagu? Udah ya. Baik, kita akan sebelum nanti tortor yang berikutnya adalah kelompok Kapernaum dan Jeriko, kita akan tarik undian dulu ya, door prize ya. Enam nomor. Amang Pendeta Sihombing boleh tarik enam untuk door prize. Dilihat lagi nomornya, ayo, ayo, mana tahu rezekinya lagi nyangkut. Langsung enam ya, Amang. Habis. Nomor yang pertama yaitu nomor 243. Ada 243? Nggak ada? Oke, kalau nggak ada, saya hitung sampai tiga ya. Satu, dua, tiga, gugur. Ambil lagi nanti satu lagi. Yang berikutnya nomor 380. 380, ada? 380. Opung nomor berapa, Opung? 283 tadi berapa tadi? Oh, 243, Opung. Ndang rejeki dope ate. Maaf ya. Mana tahu nanti keluar yang berikutnya ya. Maaf loh. Aku sih mau aja kasih, nanti kalau aku dapat aku kasih Opung. Sudah? 21. Wah, namboru. Ini. Sini namboru. Baris sini namboru. Berikutnya 193. 193. Tidak ada? 193 saya panggil tiga kali ya. Satu, dua, tiga, gugur. Yang gugur sudah dua. Berikutnya nomor 122. 122. Maju cepat, cepat. 122. Siapa? Oke, ada. Berikutnya nomor 140. Ada? Waduh, Kak Yesi tuh dapat door prize terus deh. Ya elah, mana coba lihat. Oh iya benar, 140. Benar. Udah baru berapa? Baru kocok lagi, tiga lagi berarti. 29. Ah, yang bener. Ah, ih, kok, ih, yang dapat dia-dia terus ya. Ya sudahlah, apa boleh buat. Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Opung, Opung, anaknya dapat. Nanti kasih Opung ya. Anaknya dapat, alhamdulillah, puji Tuhan. Akhirnya dapat juga. Kasih mama loh biar senang. Opung sini, Opung, Opung aja yang terima. Udah dapat, dapat sini. Dapat door prize. Ayo, ayo dapat door prize. Biarin biar seneng. Ih, orang tua seneng tahu diterima. Iya. Tarhirim lebih repot loh. Nanti kalau dapat lagi dia dua ya rezeki dia. Ih, itu kan bangganya dia dapat door prize. Ye, Opung dapat door prize. Hore. Ya, boleh dikasih, silakan. Si Opung yang bagusan dong, si Opung. Jangan setrikaan dia mah, kagak bisa nyetrika dia. Ini hadiahnya bagus-bagus ya, door prize-nya ya. Sudah. Ayo, ayo. Kasih si Opung sekarang, Opung. Wah, Opung dapat blender. Wuh. Senengnya dapat door prize. Akhirnya ya dapat door prize ya. Untung anak borunya dapat door prize. Eh, salah. Ai na dia do? Ai adong do penukaran? Udahlah, pokoknya sukacita terimanya ya. Terima kasih, Nang, boleh silakan duduk lagi. Eh, tadi belum difoto, udah kan? Ya, dibawain. Ya, baiknya berikutnya kita akan tortor dari kelompok Kapernaum dan Jeriko. Silakan. Setelah itu siap-siap Jordan dan Efesus. Kapernaum dohot Jeriko. Ai tarhobas ma. Langsung. Panitia mana? Ison ma hita panitia, ison. I do. Wijk, Jeriko dan Kapernaum. Pargonsi nami, naeng ro ma Wijk, Jeriko dohot Kapernaum pasahat silua nasida, baen hamu ma panomunomuonna i. Gordakhon damang ma. Jangan digeser lagi. Unang margeser be hamu be. Stop. Ikut lagi belakang sini. Geser saotik nai. Saotik nai digeser. Tageser tu kiri otik. Taotok tu kiri. Tageser ama. Terus. Horas. Horas. Di hamu pe Kapernaum dohot Jeriko, mardos roha ma hamu maminta gondangmuna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, mauliate ma di hamu amang pandita nami, suang songon i nang di hamu saluhutna panitia. Tung ala asi roha ni Tuhanta, boi hita di bagasan las ni roha di tingki on, i ma di na laho mangalehon angka silas ni rohanta, pasupasu naung tajalo sian Amanta Pardenggan Basa i. Andorang so dimulai hami mangido gondang sian parmusik nami. Didok natuatua, marmula do inna na uli, marmula do na denggan, na marharoroan ma i saluhutna sian Amanta Debata, Amanta Pardenggan Basa i, Sitolu Sada, Ama dohot Tondi Porbadia. Alani i, ingkon mandok mauliate hita tu Tuhan i di bagasan somba, asa marsomba hami antongan tu Amanta Pardenggan Basa na mangalean pasupasuna tu hita saluhutna. Antong amang parmusik nami, baen hamu ma jolo gondang mulamula i dohot gondang sombasomba. Pasada hamu ma. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami antongan pasahathon silua naung pinapungu nami sian kelompok Kapernaum dohot kelompok Jeriko, di angka pasupasu naung hujalo hami sian Amanta Pardenggan Basa i. Naeng pasahaton nami antong marhite tortor liatliat, asa tung liat hagabeon, hamoraon nang hasangapon na pininta ni hami tu Amanta Pardenggan Basa i. Molo tung so sadia pe annon na tarpatupa hami sipasahaton nami, las ma rohanta saluhutna. Boti ma, baen hamu ma gondang. Liaton. Asa liat gabe, liat horas hita sudena. Ima da. I do. Tabo pangurdopna. Ima da. I do. Olo, olo, pasahat ma, pasahat. I do, mauliate. Jalo ma inang, jalo. I do. Burju ma Leon, burju. Olo. Mauliate. Horas. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Nunga dipasahat hamuna nangkin tutu gondang liat-liat i. Nunga hupasahat hami be sipasahaton nami. I ma songon dukungan tu kegiatan ni gerejanta HKBP Depok Sada. Asa dohonon nami ma antong asa disulu ma inna antong sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami na boi na tarpasahat hami. Sai sahat ma hita mangolu, sahat ma nang tu panggabean. Jadi, na naeng manortor ma hami parmusik nami. Di na marlas ni roha hami di na manjalo pasupasu sian Amanta Pardenggan Basa i. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Na uli, amang. Baen amang angka na girang i. Ro ma hamu. Marade hami manjalo. Didalani Jesus tano dohot laut, tahi holong ni rohana dipasal, na mura luhut dibaen tona i, tung disesa undang di dosanta i. Mahaon di rohamu sude, taarahon ma donganta be. Hahaanggi na mardono be, hara tu jolona donganmu sude. Mauliate, Inang. O Debata, tung longang do rohangku, molo hubereng na tinompami. Saluhut bintang pinong dohot ronggur, mangkatindangkon hasangapon i. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Manang di edaran dohot tongkon, marende bidok tu mata sona. Pusu ni dolok sungai dohot hurang, mamaritahon sangap ni Tuhan. Marende o Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende o Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Emma tutu. Emma da. Molo huingot balga ni holongmu, marhite Jesus na tarsilang i. Anak sasadami, o Debatangku, dilehonmu manobus jolma i. Marende o Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende o Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Molo ro Kristus laho mangalap ahu tu hasonangan salelengna i. Di surgo i Ho do pasangaponku, rap dohot angka na badia i. Marende au Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende au Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Ayo, somba ma Jahowa. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sitompa langit tano, ordo ni isina. Amen, haleluya. Beta hita laho marsingkat tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Sude. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana. Amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Alani denggan ni basana na tu hita. Amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Haleluya. Horas. Horas. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe, gabe. Didok situatua, tinahu inna aek sitiotio, binaen ma tongan tu tampahan. Ala naung denggan mardalan ulaonta di tingki ni on, baen hamu ma jo gondang sitiotio, laos pasada hamu ma tongan dohot gondang hasahatan. Horas. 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 Dison dope hita, dison dope hita panitia, langsung nama kan? Wijk Judea, Jordan do ate. Jordan dohot Epesus. Pargonsi nami, nga ro Wijk Jordan dohot Epesus naeng pasahathon silua nasida tu hurianta. Baen hamu ma panomunomuna i. Gabe, gabe. Ro ma hamu, ro ma hamu. Iya. So. So ma tauluti muse. Boi do baris dua. Iya, iya. Nah, sampai son. Nah, angka na parpudi son. Jadi baris dua, baris dua. Baris dua. Horas. On pe nuaeng di Epesus dohot Jordan, mardos ni roha ma hamu maminta gondang. Mauliate ma di panitia, dos ni rohanta dohot Epesus. Amang ma. Jadi, mauliate ma. Ala naeng pasahathon silua ma hami tu panitia. Didok natuatua, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian Jordan dohot Epesus, Amanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Alani i amang pargual pargonsi, baen damang ma gondang liatliat i asa mangaliat hami sian Epesus dohot Jordan. Tangkas baen damang. Santabi jo. Ngapa? Santabi jo. Ibaen nong botarihu roha, saleleng pinaima nangkaning sadihari nama hami na roha. Baen damang ma jo tutu gondang mulamula, laos padomu ma tu hasahatan. Gabe, gabe, gabe. Horas, horas. Jadi asa mangaliat hami amang, tangkas ma baen damang laho pasahathon silua nami sian kelompok Jordan dohot Epesus. Tangkas baen damang. Gondang mangaliat, asa liat gabe, liat horas. Emma da. I do. Dipasada pangurdotna, olo. Dipadaut nang gontingna, dipature parengkelna. Ima da. I do, i do, i do. Gabe ma jala horas. Molo didok natuatua, amang, siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Tangkas ala hami nama parpudi. Sorry, adong do be ate Betlehem. Jadi asa tung tangkas, amang, las roha ni angka inanta on. Baen damang ma jo gondang sampur marmeme i, asa tangkas hami masipaolopolopan. Jadi sude hita ama, tangkas ma taolopi angka inanta. Inanta pe tong do boi mangolopi hita. Baen damang ma tangkas. Sampur marmeme, pasupasu hami o Tuhan, i ma endena ate, sampur marmeme do tong i. I do, angka na mera boi do kaluar sonari, ala naeng parpudi nama on. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsangkit, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tua gogomi. Emma tutu. Sampur marmeme. Eme sitamba tuak ma parasaran ni angka dengke na mokmok. Debatanta do na martua, horas jala gabe ma hita on saluhutna di parorot. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, sipatupa hadameon. Baen ma hatami saur tu roha ni na masihosoman i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai apehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Marlojong. Marlojong ahu, o Tuhan, tu hatinarsilang i. Mangido ahu sian Ho asi ni roha, ala ni ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Ala ni ale Tuhan, tarbaen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Suka-sukamu, Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Semua angkat tangan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Marolopolop tingki, ai ndang ditobus Jesus i. Hamu sude mbege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Horas. Mauliate ma, mauliate ma. Nunga las rohanta da ate. Boha di hamu angka parompuan na sian Jordan, nga las rohanta? Luar biasa. Dohot sian Epesus. Molo las do rohanta di pesta songon on, tu ari Jumat na naeng ro, masuk ma hamu tu parompuan ate. Asa juara hita taon depan. Ate. Asa juara hita taon depan ate. Ingkon masuk do hamu tu parompuan asa botoonta tangga nada ate. Dos do rohanta disi? Olo do hamu? Gabe jala horas. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga tangkas marlas ni roha hami. Didok natuatua, tinahu aek na tio binahen tu panguhatan. Bahen damang ma gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas ma. Tong dope dison hita panitia. Mangarade ma wake. Ndang dope. Olo, maju hita molo songon i. Biar panitianya istirahat sebentar karena berdiri terus. Kita mau undi door prize dulu lima. Lima door prize. Habis ini yang terakhir, Laodikia dan Betlehem. Lalu kita undi door prize lagi lima lagi. Dan hadiah utama handphone. Jadi kalau mau punya handphone dua atau tiga, tunggu sampai terakhir. Habis nanti penarikan door prize yang terakhir lima, pemberian hadiah kepada yang juara lomba kemarin. Baik, yang akan mengambil door prize kali ini, iya, lima. Kami persilakan kepada Amang Sintua Sihotang deh. Ambil dulu, Amang Beru. Lima. Punya aku ini. Flash aku ini. Dari handphoneku nih ya, makasih ya, Nang. Punya aku. Bukan, bukan, ini flash. Lima ya. Dilihat semuanya nomornya, siap-siap, dibuka lagi. Iya, harus pakai pulpen. Ada pulpen nggak? Ditusuk pulpen. Bukain, Nang. Susah bukanya. Oh iya, ditusuk pakai pulpen. Ini nih, pulpen ini aja lah. Bukain lah. Ah. Ya, itu mah, kalau gitu gampang. Nah, ya. Nomor, siap-siap. Berapa? 370. Ada? 370. Saya hitung sampai tiga ya. Satu, dua, tiga. N. Berikutnya, Amang Beru. Nggak ada ya, 370 ya. Berikutnya nomor satu, oh, dua. 264. 264. Ayo, ayo. 264. Nggak ada, saya hitung sampai tiga. Ah, ada, ada. Sini, Amang. Turun ke bawah. 264 ada. Berikutnya adalah 264, mana nomornya? Biar dicek oleh panitia. Oh ya, betul, 264. Boleh tuh, sini. Berikutnya nomor door prize. 333. Nomor cantik, ada? Oh iya, ada sini. Maju, Inang. Berikutnya. Nomor cantiknya akhirnya keluar juga ya. Silakan di sini. 333. Lalu nomor 115. Ya. 115 ada. 115. Satu, dua, tiga, N. Berikutnya. Dua batal ya. 36. Ada 36? Nggak ada. Oke, ambil lagi. Nggak ada ya, 36 ya. Cabut lagi. Hah? Yang bener lu, 36. Berarti baru dua ya? Tiga lagi. Dilihat. 299. 299. Ada? Tidak ada. Satu, dua, tiga. Batal. Cari lagi. Berikutnya. Berapa? 396. Ada? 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 396? Ih, kirain berdiri ada. 396 nggak ada? Satu, dua, tiga. Nggak ada. Ambil lagi. Ya? Oh. 386. Berikutnya nomor 244. Ada 244? Dibukain lagi aja, dibukain lagi aja biar cepet. Karena ini dibukain lagi aja, panitia, tolong bukain biar cepet, ini kan baru dua. Tiga lagi. Nggak ada ya? Oke, berikutnya cepetan dibuka aja, dibuka langsung. Yang belum. Ini dibuka lagi. Ini mana? Ini belum, yang udah dibuka mana? Nomor 226. Ada 226? Buka lagi. Itu? 226 ada? Nggak ada. Buka lagi. 162 ada? 162. Ah, akhirnya. Ima da. 162. Berarti tinggal dua lagi. Satu lagi udah diambil. Dibukain aja, dibukain aja. Ini aja dulu dibacain. 298. Nggak ada. 298, nggak ada. Ada, ada, maju ke depan. Oh. Kakak Fik ya yang dapat ya. Yang terakhir. Duh, kelamaan. 161, ada? 161. Nggak ada. Mana? Oh, oke. Akhirnya lengkap. Ngebuka ini juga butuh waktu soalnya kalau nggak ada orangnya. Oke, 161. Ini nggak, nggak. Ini 191. Karena ada garisnya. Ya. Yang benar ini. Karena 6 dan 9 ada garis di bawahnya ya. Itu garis di bawahnya kan berarti 9. Nggak, dia 191. Ini yang benar. 161. Yuk. Boleh, udah pas lima ya. Boleh diserahkan, Amang langsung aja menyerahkan. Menyerahkan langsung hadiahnya. Ini berat banget nih saya nih. Panitia menyampaikan kepada saya, kita baru ada dana 93 juta. Karena target 100 juta, jadi kurang 7 juta. Jadi kurang 7 juta ini, mungkin nanti dari Betlehem akan ditambah, mungkin akan menggenapkan 7 juta. Karena katanya kita nggak pulang kalau nggak dapet. Kita nggak pulang kalau nggak dapet. Jadi harapan terakhir ada di Laodikia dan Betlehem harus terkumpul 7 juta untuk ini menutupi kekurangan 7 juta dari 100 juta. Ya, jadi itu udah dihitung katanya. Itu udah dihitung ya? Itu udah dihitung. Yang Siloam mereka. Coba dihitung jadi kurang berapa? Nggak apa-apa. Itu kan 3 juta, 2 juta ya? 2 juta sama 4 juta, masih kurang 3 juta. Belum. Belum berarti. Masih kurang 5 juta. Kurang 5 juta, kalian lah mikirin ya. Ayo, Amang. Satu, ya. Naeng ro ma Laodikia dohot Betlehem. Baen damang ma jo panomunomuna, alai mangarade hinan ma, Paradis. Baen damang panomunomuna i. Nga i dia panitia? Semangat torus, buka pita ho sipatu. Ndang hansit ceng. Terus, ya. Horas, horas. Jadi tu panitia dohot tu ruas ni hurianta, andorang so dijalo hamu tortormuna, ro nangkin adong WA ate, pangidoan, asa iendehon Paradis jo ende poda na uli. Baen damang ma jo, hubege hami ma. Asa anggiat gok nian on. Piga juta nai nama asa gok 100 juta tahe. I do. Hamu ma. Sambil tatangihon. Asa dohot ma amang pandita. Marende mandongani hami poda na uli. Jadi sebelum marende jo hami, asa intor pas nangkiningan na nidok ni MC, 100 juta. Sadia nai hurang? Sadia nai hurang? Mana MC kita? Itu. 7 juta. 7 juta kurang. Molo dison nuaeng 27, sadia on? Adong dope hurang, mapasra ate. Sadia nai amang? Ah, kecil do tong on, na manortor on nuaeng kelas berat do on. Kelas berat do on. Jadi laos na naeng manortor on ma tong manumpangi hita dison. Jadi sebelum marende hami, poda na uli, mana yang meminta WA ke saya khusus? Poda na uli. Sadia amang, poda na uli? Ini permintaan khusus. Amang Manalu. Mana Amang Manalu? Amang Manalu. Manalu Getsemane. Amang Manalu boru Manullang. Oh, berarti Getsemane. Getsemane. Ini permintaannya, karena ini lagu hasolomanna do on. Mana Amang Manalu? Nga laho tu partongkoan. Kakak Ima, sadia, Kak? Oke. 500 ina, 500. 500 rupiah. 500 ribu. Mauliate ma di Amang Manalu. Amang Manalu, ya, na mangalap boru Manullang. Manullang. Oke, poda na uli. Amang calon sintua, sadia, Mang? Oh, karas do on. Sian Betlehem, 500 ribu rupiah. Oke. Laodikia. Laodikia. Laodikia tambah 500 ribu rupiah. Hidup Laodikia. 1,5 juta. Juara dua. Baru 1,5 juta. Inang boru Sitompul mana? Itokku ini. Hasolomanna do on lagu on. Ale hubege, Amang Charles Simanjuntak boru Tobing. Mana, mana? Ketua Maranatha. Ketua Maranatha. Ketua Maranatha. Charles. 500. 500. 500 ribu. Dari Ketua Maranatha, Charles Simanjuntak. Ise dope? Ndang pola dia, so tor ma 2 juta ate, Amang. 2 juta, tinggal 700 ribu lagi untuk mencapai 100 juta. Ah, ndang. Berarti ora do huida parjongjong ni sian Ibu Sitindaon boru Batubara ma, sungkun ma jo. Inang on ninna nangkin. Inang Cut. Inang on do. Ah, i do, inang. Ate inang, sadia inang? Iya. Pandita do. Oh, 500.000. 500.000, iya. 500.000. 500.000. 500.000. Masih kurang 500.000. Oh, inang sintua kami di sini. Iya. Berapa, Inang? Ah, saya bertemu. 500.000. Iya. Nyonya Amang Bakara. Ini. Amang Bakara boru Damanik. Ya, sudah berapa? 2,5 juta. Sudah mencapai, ya. Tinggal 500 lagi, tinggal 500 lagi. Sudah. Asa marende jo hami. Jadi, bolon. Itu, Inang Silalahi boru Marpaung inna. Inang Silalahi boru Marpaung, ada bisik-bisik ke saya tadi. Hurang. Mar 5 juta nai hurang, Inang. 2 juta dari Inang. 2 juta. 2 juta dari Nyonya Silalahi. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Nyonya Silalahi, 2 juta. Atau marende ma jo hami. Poda na uli. Dari C. Inang Sibarani. Adong Inang Sibarani. Boru Situmeang. 1 juta. 1 juta. Situmeang, 1 juta. 1 juta rupiah. Mauliate. Iya. On godang do na tangis ma bege di on. On adong do istimewa ni Uwi Kombah, luar biasa. Ah, memang mula na jolo. Istimewa do be lehemu. Ala ni tungkot ni sinamen sadi. Hamu amang, anakhonku, sinuan tunas, tampuk ni pusuk-pusukki. Bege jo amang hatangkon, huhut ma husorhusor di roha hata na uli situtu naeng simemehononku tu ho amang, sipodahononku asa adong bohalmu di ho anakhonku. Burjuhon ma anakhonku, ho tondingku na marsingkola i amang. Mauliate amang Doktor Sirait. Luar biasa amang Doktor on. Asa jumpang muda amang angka na pinarsinta-sinta. Amang Pendeta. Ai so adong silehononku hauma manang panggabeanmi. Holan marsikola na boi tarbahen ahu di ho anakhonku. On do amang sibobanku, poda na uli sian ahu amangmon, pangarohonna pinangke ni amang. Tudos ma i holi-holi. Hodongku na di balian i, tudos ma i pangarohonmi. Harotas na sinurat ni amang, tudos ma i tu lingku-lingku, anak hasianku. Luar biasa ini lagu. Dia do lapatan ni ende i. Luar biasa. On do. Burju-burju ma ho sikola. Panutup na mata he. Panutup. Ai holan i do na boi lehononku amangmon. Ro hamu inang tu jolo on. Mandok ho hasea. Asa anggiat boi ho gabe pangunsandeanki. Ale anggo apala inti ni ende on, molo burju marpandita tarpasu-pasu. Amin. Amin. Tutu. Burjuhon ma anakhonku, o tondingku na marsikola i amang. Asa jumpang muda amang angka na pinarsinta-sinta i. Ai so adong sidohononku, au mamanang panjaeanmi. Holan marsikola na boi tarbahen au di ho anakhonku. Sude hita. On do amang sinotonmu. Poda na uli sian taon damang. Pangarohonna pinangke ni amang. Tudos ma i holi-holi. Hodongku na di balian i. Tudos ma i tinta ni pangarohonmi. Harotasna sinurat ni amang. Tudos ma i hulik-hulikku, anak hasianku. Harotasna sinurat ni amang. Tudos ma i hulik-hulikku, anak hasianku. Mauliate ma. Mauliate di Paradis. Buat amang semua yang luar biasa, Tuhan memberkati. Amin. Mauliate ma pande nami dohot di hita. Ala on nama parpudi, boi do hita sahat tu 5:30. Alai otak ni jam 4 pe tatutup, ba dos rohanta ate. I pe nuaeng mardos roha ma hita, hamu ma maminta gondangmuna. Amang na malo nami, amang pardongan pargonsi. Dison ro do hami sian luat Laodikia dohot sian luat Betlehem. Manaruhon silehon nami di pesta ni huriata i ma melalui parompuan. Debata do na marmula, jala Debata do sisombaon. Didok situatua, marmula do na uli, marmula na denggan. Alani i baen damang ma jolo gondang mula-mula i, pasada damang ma dohot gondang somba-somba. Mauliate ma na malo nami. Dison naeng pasahaton nami ma silua nami. I ma na huboan hami sian Laodikia dohot sian Betlehem. Didok situatua, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe natupa, sai mamasu-masu ma Tuhanta, las ma rohamuna panitia, las ma rohamuna punguan parompuan. Alani i amang na malo nami, naeng manortor hami mangaliat. Baen damang ma jolo arang-arang dairi i, asa hinsa haroro nami. Mauliate. Liaton. Dua baris. Dua baris, Benang. Dua baris sama. Dua baris. Oke. Sihuthon barisan na be. Ayo. Emma da. I do. Dipadenggan pangurdonna, saurdot, saurdot. Dipadao pontingna, dipature parengkelna. I do. Maju hamu dua, dua. Orang inang berdua bisa maju. Ima da. I do. Denggan jalo hamu, denggan. Denggan. Elek pe hamu, elek. Unang hira na naeng isosak, ate. Lambok. I do. Boi do hita sahat tu jam 5. Pageas hamu ma. Ima da. I do. Ima da, ima. I do, lehon ma, lehon. Olo, asa boi hita muse. Mauliate godang. Horas, horas. Jalo hamu ma muse. Mauliate ma na malo nami. Sian las ni roha nami naeng manampe-nampe hami songon dia pangalahona tu panitia ni pesta parompuan. Alani asa songon na dok jo nga loja nangkiningan. Baen hamu ma jolo diding. Na uli ma amang, alai anggo diding taganti ma ate, lagu huria ma tabaen. Baen hamu ma. Mauliate ma na malo nami. Di tingki na uli, di tingki na denggan kedua taendehon i di pesta ni las ni rohanta ate. Jadi saonari ala naeng manampe-nampe hami, baen damang ma Somba ma Jahowa. Na uli amang. I do. Somba ma Jahowa. Baen hamu ma. Ro ma hamu. Anggo on angka na mera i kaluar boi ma. Ini panjang ini waktunya, Mang, ya. Yeay. Ro ma hamu, ro ma hamu. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sitompa langit tano ro di isina, amen, haleluya. Beta hita laho marsinggam tu jolona, amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Haleluya. Ye, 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 mana? Puji ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Parasi rohana sumurung do Ibana, amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Ala ni denggan ni basa Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Haleluya. Sangap ni Jahowa Debatanta, amen haleluya. Na bontar jala marmulia do Jahowa, amen haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta, amen haleluya. Na tigor jala na sungkoko salelengna, amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Ayo. Segala puji syukur. Sorak. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak-Nya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Suka-sukamu, Tuhan. Marlojong. Marlojong au, Tuhan, tu Ho pinarsinangi, mangido au sian Ho. Asi ni Lagu apa, Amang? Amang Pendeta. Suka-sukamu, Tuhan. Ayo. Sungguhlah hidupku telah ditebus. Sungguhlah hidupku telah ditebus dengan kuasa darah kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa pun yang Tuhan mau lakukan, apa pun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kulakukan, namanya ditinggikan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa pun yang Tuhan mau lakukan, apa pun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kulakukan, namanya ditinggikan. Sude hita. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Dari terbit matahari, dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Sudena tangan tu ginjang. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Hari ini. Panggil nama saya, dengar dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Oh, giranglah, oh, giranglah, Yesus sayang kepada saya. Oh, giranglah. Ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, Tuhan. Ku jawab ya, Tuhan. Ku jawab ya, ya, ya. Semangat ya, Inang, ya. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sudah bisakah diakhiri? Belum? Main terus. Oke. Lanjut. Lanjut. Yesus kekasih jiwa. Coba. Yesus kekasih jiwaku. Ayo, semangat dong. Sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Sudah kita. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Gok las ni roha. Gok las ni roha. Ye. Ayo cari pasangan biar rapi. Gok las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Gok las ni roha do ahu di ngolungkon, tongtong di ngolungkon. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan nian. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan nian. Mardame jala sonang do rohangkon di ngolungkon. Amen. Ya, sekali lagi. Ya. Mardame jala sonang do rohangkon di ngolungkon, di ngolungkon. Mardame jala sonang do rohangkon, tongtong di ngolungkon. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan nian. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan nian. Amen. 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 Haleluya. Amen. Cepat, cepat. Cepat. Amen. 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 Hei. Makin cepat. Amen. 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 Haleluya. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Luar biasa. Horas. Luar biasa. Horas. Terima kasih Amang Inang atas partisipasinya yang sangat luar biasa di pesta puncak parompuan hari ini. Luar biasa. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate ma di hita, nunga loja be ate. Nga loja par-Judea, nga loja par-Laodikia. Annon tapatuidung ulaonta. Amang na malo nami. I do situatua, sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, tohor ni rondang ni bulan. Nunga sahat be na tortor sian Laodikia dohot Judea. Antong baen damang ma gondang sitiotio i, padomu damang ma tu hasahatan. Horas, horas, horas ma di hita. Mauliate ma. Na hurimpur nangkin tahan sahat tu jam 4. Hape tor menyerah. Ai dia do. Jadi andorang so lanjuthon boa-boa tu hita. Nangkin nga dibaen ison angka sub-sub judulna. Alai total sementara na dapotta 111.934.000. Marsangap ma Tuhanta. Mauliate ma di sude ruas. Ya, jadi dananya sudah lebih. Puji Tuhan. Sudah puas ya, nontonnya, joget-jogetnya ya. Tadi saya lihat tuh kelompok Kapernaum tuh deket-deket kamera. Serasa masuk TV ya. Nggak apa-apa. Iya, Amang Pendeta jadi nggak kelihatan loh kalian tutupi. Semua penuh dengan kelompok Kapernaum. Tapi nggak apa-apa, semuanya sukacita. Sekarang kita akan tarik lima door prize. Lima door prize, termasuk ini ya, termasuk ini ya. Termasuk ada voucher belanja di Shopee. 250.000 voucher belanja Shopee ada dua. Ya. Jadi sekarang lima. Oke. Kepada yang mengambil adalah, iya, dibuka dulu aja deh, bisa. Yang mengambil nomor undian adalah Inang Pendeta. Inang Pendeta Sirait. Ganggu ya, lagi foto-foto aku panggil. Kocok, kocok dulu, dikocok. Lima. Duanya ada voucher belanja Shopee 250.000. Lima. Yang dapat voucher Shopee nanti hubungi panitia. Jangan hubungi saya ya. Langsung bukain deh semuanya, biar cepat. Bantuin bukain. Nah, nomor berapa, Inang? 395. 395 ada? 395 ada? Satu. Oh, ada. Cepet-cepet dilihat nomornya. Berikutnya. Yang kedua, Inang, 230. 230 ada? 230 ada? 230? Kalau ada angkat tangan ya. Nggak ada? Satu, dua, tiga. Gagal. Kemudian 167. Ada? Saya 168, aduh, satu lagi. 167 ada? Ada? Bener? Ya, sini. Hah? 167 benar. Sini, Tulang. Maju. Kelompok dua dapat 167. Berikutnya. Berikut 290. 290. Ada 290? Satu, dua, tiga, tidak ada. Ganti, buka lagi. Selanjutnya 305. 305. Satu, dua, tiga, nggak ada. Ganti lagi. Kita mau, karena biar cepet ya. Jadi harus langsung, harus. Baik, 387. 387. Nggak ada. Satu, dua, tiga. Ganti lagi. Ah, ada. Ayo udah sini dong. Kita kan ngejar waktu ya, jadi jangan lama-lama. Apalagi ini masih muda nih. Davina. Aduh. Selanjutnya, 169. 169. Mana Eda? 387 tadi ya? Berapa lagi? Nggak ada ya? 169 nggak ada? Oke, ganti lagi. 48. 48. 48. Satu, dua, tiga. Ganti lagi. Kalau ada langsung angkat tangan aja ya. Selanjutnya, 315. 315. Nggak ada. Satu, dua, tiga. Ganti lagi. Banyak yang udah pulang ya, Nang, ya. Selanjutnya 207. Ada 207? Nggak ada. Satu, dua, tiga. Diaduk dari bawah coba. Kemudian 236. 236. Nggak ada. Satu, dua, tiga. Lagi. Ada. Mana? Oh, Bu Adel. Ih, Bu Adel. Satu lagi ya? Satu lagi. Coba lihat dulu. Aku nggak percaya kalau tanpa bukti. Eh, tuh kan bener kan? Salah kan? Ih. Suka bercanda ya. Untung aja aku bisa lihat buktinya. Tadinya dia udah mau dapet. Baik, diganti menjadi 342. 342. 342 nggak ada? Satu, dua, tiga. Untung aku meriksa. Nggak ada, kemudian 14. 14. 14. Oh ya. Tadi ada Roma bukannya udah? Oh, tadi belum ya? Belum. Kayaknya tadi ada yang udah dapet. Oh, mirip. Oh, itu kakaknya. Mirip ya? Oh, gitu ya. Udah pas? Yang terakhir, Inang, 22. 22. Nggak ada. Satu, dua, tiga, lagi. 96. 96. Nggak ada. 96. Satu, dua, tiga, lagi. Bukain lagi, siap-siap bukain. Oke, terakhir, 97. 97. Nggak ada juga. Eh, ada. Puji Tuhan. Ngebacainnya capek loh soalnya, bukan apa-apa. Bener. Aku takut salah lagi soalnya. Ya, 97 bener. Akhirnya, langsung aja Inang serahkan. Dari mulai yang nomor yang kecil. Dari yang nomor kecil, dari, tunggu, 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 tunggu. Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Tadi kan Inang ini terakhir di sana berdirinya. Sini. Nah, kan terakhir dipanggil. Jadi, silakan panitia gimana ngasihnya. Ya. Musiknya lagi. Dari tadi nggak pakai musik. Oh, ini kelas berat. Musik. Inang pendeta minta musik loh. Dung, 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 dung. Ya, voucher belanja Shopee 250.000, nanti menghubungi panitia. Yang dapat voucher belanja menghubungi panitia. Hanya menghubungi aja ya. Yang belanja panitianya. Wah, rezekinya opung-opung ya. Dapat kipas. Rezekinya opung-opung. panitia yang dapat voucher belanja 250.000. Hubungi panitia aja ya. Cuma hubungi panitia sebenarnya. Belum tentu dapat. Hubungi Dokter Rengsi. Hubungi Dokter Rengsi. Mungkin mau dikasih cash. Baik. Sekarang kita akan mendengarkan pembagian pemenang. Kepada itu, karena nanti habis ini ada hadiah utama, handphone, handphone Galaxy A14 warna merah, ya. Kalau rezeki MC dapat, pasti dapat. Nggak pernah sih dapat. Oke, untuk pengumuman pemenang, pemberian hadiah saya berikan kepada Dokter Rengsi. Shalom, Inang. Puji syukur kita sudah sampai pada akhir acara. Berhubung kami semua tadi SPH, nggak dapat nomor, kami nggak ngambil nomor, supaya hadiahnya bisa untuk Inang semua. Boleh nggak kalau HP-nya untuk SPH? Temanku udah ketawa semua di sana. Enggak, nanti kita kocok lagi ya. Ini hadiah utama kita HP, nanti kita kocok. Sekarang kita akan panggilkan pemenang festival koor kemarin. Semua masih ada wakilnya, karena semua yang ikut peserta dapat hadiah. Udah ada yang pulang? Berurutan ya, Inang, ya. Hadiah pertama itu jatuh ke juara satu, jatuh kepada Philadelphia. Satu orang aja ya, Bu, jangan rame-rame. Berdiri di situ satu. Kemudian yang kedua Laodikia. Laodikia mana? Nggak boleh semua, satu orang aja. Sana, duduk sana. 12 orang akan berdiri di sini. Kalau kalian udah 10 orang, berapa ratus orang nanti? Nurut, nurut, nurut. Yang ketiga Getsemane. Satu orang saja, ini semua mau maju semua, ya ampun, ya Allah. Kemudian Judea, yang keempat Judea, mana Judea? Judea masih ada? Judea masih ada? Judea nggak mau terima hadiah. Yang kelima Kapernaum. Yang ketujuh, yang keenam Galilea. Galilea ada. Galilea. Yang ketujuh Betlehem. Betlehem mana? Yang kedelapan Jeriko. Yang kesembilan Jordan. Ada Jordan? Yang ke-10 Efesus. Efesus masih ada? Efesus. Yang ke-11 Antiokia. Antiokia masih ada? Antiokia Pargodungan, kalau nggak ada nanti pendeta yang datang ke sini. Yuk, mana? Sini. Baiklah, kita akan berikan hadiah untuk pemenang. Semua kita menjadi pemenang. Kami persilahkan Amang Uluan yang menyerahkan hadiah. Silakan diberikan, Inang. Terima kasih untuk semua jerih lelahnya ya, Inang, ya, yang sudah berlatih berminggu-minggu sampai tengah malam ya. Kita dapat bocoran katanya semua sampai tengah malam. Terima kasih banyak. Masih mau tahun depan dibikin begini? Capek nggak? Capek nggak? Jadi tahun depan nggak usah ada lagi. Tergantung SPH baru deh. Nanti pertukaran pengurus tergantung SPH baru ya. Oke. Nggak ada yang ketukar kan, Amang? Nggak ada yang ketukar. Ayo silakan berfoto, Amang. Inang Pendeta, yuk. Teman-teman yang memegang amplop, kalau pada mau makan bakso, jangan lupa ngajak panitia, ya. Oke, terima kasih, terima kasih buat semuanya. Terima kasih untuk jerih lelahnya ya, Inang, ya. Semoga bisa menambah keakraban sesama anggota kelompok. Terakhir, kita akan tarik. Mau ditukar apa? Kita akan tarik hadiah utama ya, Inang, ya. Nariknya berapa nomor ya? Kami undang Amang Pendeta Sirait untuk mengambil hadiah utama. Ayo, diberi kesempatan 1 menit berdoa. Cuma satu pemenang hadiah utama ya. Handphone Galaxy seri A14. Nanti habis ini kau ngomong. Ini semoga bukan Simanjuntak ya yang dapet ya. Ini kok di depan ini Simanjuntak semua. Kacau banget ini, nanti dikira KKN pula kita. Iya, nomornya. Nomornya 323. Ada? Nggak ada? Satu, dua, tiga. Batal? Oke, kita cabut lagi. Ini nomor kecil, siapa yang tadi pagi lebih cepat datang? Nomornya 52. Ini yang terlambat semua ya yang tinggal ini. Satu, dua, tiga. Kayaknya udah mesti sama panitia, aku udah bilang tadi. 399. Weh, senangnya hatiku yang dapat orang tua. gimana tadi, MC? Ketua STH dulu ngomong, baru nanti ketua. Oke. Itulah ya, ini yang dapat nantulangku, Nyonya Pakpahan boru Simbolon. Buah dari kesabaran menunggu. Puji Tuhan yang dapat angka na tua-tua ate. Jadi nambah sukacitanya, panjang umurnya. Nantulangku itu umurnya udah di atas 80. 86 apa ya? Nantulang. Nantulang berapa deh umurnya? 86 ya? 85 kan? 85 usianya. Tapi masih bisa joget. Oke, baiklah. Untuk penutup, saya persilakan kepada Ketua SPH untuk menyampaikan kata-kata penutupnya. Ketua SPH. Dison ma hita sude angka donganku pengurus. Lia, foto dulu kami. Lia. Horas ma di hita inang sudena. Syalom. Mauliate ma di Tuhan boi taujungi pestanta sadari on. Kita percaya semua ini adalah karena karunia Tuhan yang memberi kita semangat yang sangat tinggi untuk manumpahi sude tu hurianta. Jadi mauliate ma di Tuhan, molo songon au na cukup magali do mamereng parminggu na ro tung saotik. Alai itulah ya. Kalau Tuhan berkata dicukupkan, pasti dicukupkan. Dan puji Tuhan, melebihi target kita ya. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di sude hamu, amang, inang, tarlumobi ma songon i nang angka amang nami, amang pandita Sirait, amang pandita Bornok nang inang dison, mauliate ma di hamu sude, tarlumobi tongon i tu dongan nami, tu amang inang parhalado, na tong didongani hamu hami amang inang dison, songon i nang dewan na tongtong maniroi hami di sude angka ulaon, boi on sude martupa holan ditiroi amang dewan, songon i nang inang paniroi ni parompuan dison. Mauliate ma di sude gogomuna i, Tuhanta ma na mamasumasu, tarlumobi ma tu donganku pengurus. Jadi salut do iba inang di dongan pengurus dison sude, molo di sude ulaon na adong tapatupa di sude kegiatan ni parompuan, ndang hea hami marsalisi yang berat ya, nggak pernah. Puji Tuhan. Jadi mauliate ma di hita inang, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna di sude angka ulaonmuna, ulaonta ate inang da. Songon i nang di dongan, di amang nami, amang Paradis. Mauliate amang. Paradiso. Mauliate ma, molo ndang adong hamu, ndang songon i ceriana, meriahna amang ate. Mauliate ma di hamu amang, Tuhanta ma na mamasumasu sude angka ulaonmuna dohot angka manambai pasupasu, nang songon i di amang Marpaung, amang ito Robert, nang songon i ito nangkin Partagading, songon i nang amang Barimbing, Tuhan ma na mamasumasu sude amang da. Songon i nang koor, vokal grup Euodia, Tuhan Yesus memberkati, terlebih dengan semua panitia yang sudah berpartisipasi, bagian konsumsi, kolektan, maupun bunga semat. Tuhan Yesus memberkati pelayanan kita, inang semua. Apa yang kita berikan, usaha kita, semuanya, tenaga kita, baik materi maupun tenaga, biarlah Tuhan yang memberikan yang terbaik buat kita. Songon i ma hata sian hami, songon i nang tu MC na terlebih yang kocak dan duhai. Makasih ya, Kak. Tuhan Yesus memberkati ya, Kak. Banyak berkat. Songon i ma sian hami amang inang, hupasahat hami ma tu amang pendeta nami uluan, asa ditutup ma dohot tangiang amang, asa tatutup sude acaranta on. Mauliate ma di hita. Ya. Mauliate godang ma di sudena, di hamu angka inanami, mauliate godang uli ulaonta sadari on. Songon na sai marulahula hudok keberhasilan ni ulaon huria, molo sude do marlas ni roha, marsangap ma goar Debata. Anggo pencapaian nominal, nomor 2 do i. Nang pe ringkot do di hita i, alai ingkon nomor 2 do dohononta. Mauliate ma di sude panitia. Mauliate nang di sude ruas naung manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Tarpasupasu ma ulaon dohot angka usahanta. Mauliate di angka inanami na so pola dohonon angka goarna, na mamelehon angka hadiah-hadiah nangkin, door prize-na i ate. I do tahe kan? I do goarna kan? I ma angka naung tabagi nangkin door prize dohot angka sumbangan-sumbangan na so hagoaran. Mauliate di parmusik nang di hita sudena. Asa tatutup, marende ma jo hita amang, nang pe loja hamu. Tabaen ma endenta, pasupasu hami o Tuhan. Sude ma hita jongjong, molo songon on nga loja, molo hundul martangiang, di kipas-kipas sibolis i do las mandok-ondok, jongjong ma hita marende dohot laho martangiang. Ya, semua berdiri. Berdirilah kita, berdiri. Ya. Marende hita, pasupasu hami o Tuhan. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsakit, tu na mangoli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian disombahon hami Tuhan di asi ni roham, na manjongjongi, manguluhon, dohot patauhon hami mangula ulaonnami, i ma pesta parheheon parompuan di huriam di HKBP Depok 1 on. Jalo ma endenami, tortor liatnami, dohot sude parsaorannami bahen pelean tau sangap di goarmu ale Tuhan. Pasupasu ma angka pangurus ni parompuan, pangurus ni angka koor, songon i nang panitia. Pasupasu nang angka ruas naung mamelehon angka peleanna. Pasupasu nang angka parhobas na mangula sadari on, parhaladom, parmusik, songon i ale Tuhannami, angka operator sound system, dohot tim multimedia. Ale Tuhannami, di angka ruas ni huriam pe naung jumolo, naung parjolo mulak, nang nasida pe pasupasu ma. Nuaeng naeng mulak be ma hami, antong sahat di Ho ma daging dohot tondinami, pataru ma hami tu bagasnami ganup di bagasan hahipason. Parmingguonnami pe annon pukul 18, Ho ma na jongjong mamasumasu ruas ni huriam, dohot manguluhon parmingguon i. Sesa angka dosanami, asa tongtong tama hami marhobas di adopanmu, jala tama hami manjalo nang pasupasumi. Antong asi ma roham, pasingkop ma pangidoannami on, jala lehon ma i di hami, holan di bagasan goar Anakmu, Jesus Kristus Tuhan siongkop hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma, mangaramoti dohot mamasumasu hamu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita, masijalangan ma hita, dison ma hita, pandita dohot inang, marende hita, Indah Rencana-Mu, i ma jo tabaen amang endenta. Indah Rencana-Mu. Tu jolo ma hita masijalangan. Laos pasahat hamu ma angka door prize i tu jolo tu hami. Si. Tes. Horas ma di hita. Hadiah door prize. Horas ma. Indah rencana-Mu, Tuhan, di dalam hidupku. Walau ku tak tahu Seperti semua jalanmu.